Kamang lama bang e, matah a kahung dingdoh le. Nomtah a kimu a. Kakipah in tu jingkah jong Pathen in phat pha eipeuvin. Tilkhouna le Pathen thu a hilna oi apun hin nei intin. Kei hin neokhat. Ipi tiu advertise tiu ham ahilou le hilchetna tiu ham khat kahin bol ahi. Ajeh chu anoh phah le aboi le thudoh ho hi, ami malmal a hi ihoupi a le akihou jou pon na. I oi kamin jong ajou pon chujeh a chu. Hiva hin thakhat in kisei le. Angai ho chule, adih langa ngai jong umin, alhem langa ngai jong umin, ingai dan dan in kingai tau hitin. Thil tampi hilchetna kanei nomin hiche masang chun, hilchetna ngan ti chu tilkhouna, ahilou le thil iboina ho, hilchetna kanei nom jeh a kahung den ahin. Phat ong tabanga, tilkhouna phat mang ti chu kahipon. Le Pathen thu toh kitoh a hilchetna inei ding ahi. Bible mun khat mun ni ana sim u hitin. Hichea chun, tulai idinmun u toh, malai a miho, lhagao mite ho dinmun akibah dan hi na. Pastor pa hung kit lou tam. Pastor Thangneo hung tai lang an bai. Chulai hi hoitah tah in aman in simpeh uvin tin. Acts bung 4 chang 16 le 20 kikah chu. Solchah bung 4 chang 12. A 16 a pat na, 19, 20. Hiche miho hi iba ilo dingu ham? Hiche miho hi iba ilo dingu ham? Amahon thil bolmo kidang datmo tah abol u hilah, Jerusalem a cheng mi jouse het in akiphongdoh tan. Eihon jong lah, ahipoi, tin inil thei tapouve. Hijongle hiche hi miho lah a achal cheh cheh louna dingin, tukal a Jesu mina hi thu asei kit lou helna dingun, ha gih in gihsa lou hite, akitiuve. Chuin amani chu akouvun, Jesu mina thu asei a, asei lou helna dingu le mi ahil lou helna dingun akhamchah tauve. Ahivangin Peter le John in adonbut lhonin ajah uva, Pathen thu sanga nangho thu ngaijoh chu Pathen mitmu a dihnam, nanghon geltoh un. Keihon vang thil kamu chengseu le kajah chengseu seilouvin kaum thei pouve, ati lhone. Phana chu. Thil jouse hi Bible a um soh kei, umlou khat cha umpon. Kicheh cha meta hijat jong chu phatah tah ingai uva ahile ipenthahna thei u ahitan. Kidang tah ahi. Ahile ipi ti dan a chu John le Peter hon asei le amu chu ipi dinga chu lamkai pipu ho, houhil ho chun achuti ma u hitam. Bolmo kidang abol ho, Pathen mina thilsoh ho chu ahenauve, amunauve. Ahinla adonbut ji le, alethuh ji le, hiche chu asuhtang ji ahet lou hita chu. Ahet lou phat uva chu, ulta a, amaho lo a, aman asemthu lo a chu, mipi ho chu suhtang a, Peter ho John ho chu photang a, khamtang a, suhgim ding ati u hita chu. Itia donbut na amahon, kamu changseu, kajah changseu hi, seilou thei kahipouve, chelou thei kahipouve, bollou thei kahipouve, a-im thei kahitapouve, ajeh chu akicheh cheh amu jeh uva chu. Jesu nung ajui un, tuna eihon Pathen nung Nazareth Jesu mina na itoh uva ijui tabang bang uva, amahon jong ana jui u hi chu. Mihing nung ajui lou chu, Jesu nung ajui u chu. Hichea chun, amahon amuchet pa le ahetchil pa chu koima chan anil ji ahetapouvin. Hia chu ulta a iyalou uvam itile ama hi gangchal a akisuhthip, ama akisuhthip ma, gangchal a moi akiphothip lou ahile, hung chal cheh cheh ding, hung khangtou cheh cheh ding atiuva, mat tu ma, hen tu ma, suhgim ding atiu e. Ahile amahon iti adonbut tauvam? Nangho thu kangaisang uva, Pathen thu kangai u chu dih jo lou ding ham atipeh. Hallelujah. Tuni idinmun u toh kitoh chan ahi. Kum 2 ahung val tan, tuni hung kichai le kum 3 hung nai, kum 3 in, kum 2 le lha 5 hung che dei tai na. Ahile hiche sunga hin nampi dinga thilsoh hi akisei jingin, akiphong jingin. Ngaito mong mong uvin. Twili hijongle lut taute, nam damna ding ahile tin. Hichan jong chu ikama pot dinga kilom lou ahivangin kasei tan. Koi group itobang hijongle, nam lamkai hihen lang, ahiloule ipi ham society a lamkai hijongle, hung uvin lang, hung patep un lang, akijam laitah le hung phoh uvin lang, hiche hung test uvin tin jong akikou jingin. Thuphon ding niseh jongle, athuphong pa chu hin dop lian hon langa hin pui lele ding chu hah ahi chu. Ahijeh chun hung patep uvin, ahung sudih uvin, nam damna ding ahi a, jou ana hi kha, ana dih talou a, Pathen mi nangman thilha khat chu nahung nodoh a nasuhdih le kei dinga jong vangphat ahi. Hiche lai mun kalheng e tia hung chu, kei dinga hi nom lheh nahisah u ham? Nitina, nisotina mi asang aja, hitia kimi a leitol theh seh seh jong kajo lou ahitai keiho hin. Nachedoh teng ule natouna jouseu kalhep diu. Tu katheh diu, tui kathe diu. E bu jun bua, e la jun kithathang jouse, nilhum a mi li le ngan kalhep mo e. Hiche chu kum 2 hung val ahitai, kachowkidar pan nau hi. Ahile, hiche chu nahung suhdih a napuidoh a, ahiloule nahung phothim a, naho houbung lam ham khat, naho lentol lam ham khat nabol ute, hilanga khun tia nahung lo khah thei le chun keiho dinga phatna pha ahi. GMFDI, GMFDI natiuvin, GMFDI dinga hung ahipoi ama hi na, nampi a dinga hung ahi jeh chun, hiche hi ahahsa lheh in, hia chu tunin ithilsoh ho jouse phachen dinga kikou kou jing ahivangin koimachan ahung pouvin. Keiho jong kalung u dong ahitan ahi. Nomlou ahi nale. Chule jat chom chom, lim hitata, ipi tata, ka FB uva ahiloule hoilang langa kalim kilahna san ho jong. Aumdan chu kachate ni kilahna, keini kakilahna ahiloule, khatpa toh khatnu te kilahna nasan jong aphet uva. Ichan gei ham mona ding chu holou hin, Jesun amusoh kei. Tunin keihon ipi kasei them thei diu ham? Thilsoh kiti hi keiho dinga jong thilbai ahipon. Ahinla, tuni hin khat khat in apoint apoint a, ijat ham kahin hilchet nomin. Imipite lungdonna le, jan lhan jong nam lamkai khat in phone ahin bolin, jan ni jingkah hin, kathou naipon. Ipi ham hi apu ta kaga dop le. Na in uva hung pa kolpa hi koi ham ati. Nikhat ni chun Molnom a mistri natong kol khat hin, Jesu kahou nomin, Bible kadei e atin ahungin. Hindi Bible khat chu kapen taona kamanpi uvin, Pathen ahou ding dan, kol ho lah a kikhom a, GFI langa che dingin thu kahilin. Hichu Hindi worship ma lut dingin taona kamanpin Bible kapeuvin kasol uvin. Hiche lim kakikap mu chu asei kahisah in. Hepu mistri pa hichu katile. Alungdong kei in evangelist puan phone kit in. Hichea chun itobang lim ham itile, lockdown laiya hiche kol ho hung valut ho lim chu ana hi nalai. Doctor langa min ana sem chu. Anoi langa khun Jesu lim toh, lai lim khat kha sem khom be uvin, edit jong them thei uva chu. Hiche bol ho, hiche sei ho, hiche lunggel nei ho chu, Pathen dihtah ho hon vang jou le nal bol thei pon tin. Kau ham, doi ham, Satan toh ling nei tilouvin, hitobang thilse khu agel lou de. Hiche ken kahethem in. Na, kahethem e kati pa chu, kapang pare jong akho kha pon, athilsem athilbol u. Jou chu Diabol ahin, jou sei, jou natoh kiti chu Diabol ahi. Tuni chanin mihing khat demna le gutnan hitobang lunggel chu kanei naipon, hallelujah tin Pathen kathangvah e. Anei ho vang chu athengsat le mi pengthah le adihchat ahi ding katahsan pon. Lim hi asem khom uvin. Hin hilchen masang kate na, jan ningkah chana. Tua kan hil jin a point, a point hi tampi hi de. Ajeh chu ka nunga jong thusei min ka kino ngai in. Nam lamkai pa chu ajon oi pon ahil chin ta. Hichea sangkhol yellow color la pura kivon ho vel som val kisei ahi ta. Hoilang hi i ngai ham ka hethei pon. Tunin live a jong amun a jong phat tah tah na ngai uvin e. Jesu mina adih chan a i sei diu. Hiche ho khu eiho MLA khat mounu. Amounu chu jat dang ahin. Ama chun anaonu hi adamlou phat na Mistress India hi na, Mistress India lah hi. Nupi hoi kitetna first a lah hi. Amanu chu taona ngaichat ahin nei tan, hiva ka taopi tauvin adam tai. Adam phat chun Manipur a Sangamon hoi lou le, hitia mitcho ho, home ho ti taute na. NGO ho toh kiling uva, hiche visit na chu hung, hicha chu Miss Manipur hin ahin jui ahin. Meitei nungah nung chu ahoi dan. Amani hin ahin jui a hung u. Hilai Lamka khosunga jong mun ijat ham avil u hin. Alim ho hi athansah lou hi chu. Mun li mun nga kan vil chai uva, hilai a um ho, nang koma um ho chu kadamna mun ahi jeh a, hilai mun kahung pha hi anti atin. Achu ka kihoulim uvin ahile, in mai langa khun a banner lo khai uvin, lim a kikap jah jah uvin. Hichea chu nang niang kha vivi hung ton, kahung thahdoh hon le, kei niang chu tousah uva, achi nungah teni chun lim a kap kit hon. Sangkhol eng kia pa toh keini chu ka kikap, ti dan hi chu. Ka chate in mai a ding si seng chu aban tousah sah. Pathen mina ka che cheng khat jong hung pe pouve. Hiche hi an solnu, i nao hoinu hin, hin hilchen le hoi a hoi de hin, hilai hung kitaosah nu hin na. Ahivangin aminu aso nom pouvin, asei nom pouvin. Hijongle akhoh pon. Hichea chun tokolong sao chan chan khu packet thum ham khat ahin pouvin. Neopi ho kiho chen thei khat cha cha jao pon. Khulai leng ho, hitia damlou kampi ho chu kaban pe pen. Hiche lim chu gamdang a um in amaho toh kithon asuh beh beh uva, gamdang a na kium jeh a chu tichun akan beh uva le, angol thil hethei lou. Ahilou le hiche tahsan thei ho jong chu kidang hi chu. Atahsan thei ho chu kidang ahi. Ahile, tibukim lou umna khat ahi jeh a chu, amaho chi jong boni ho hung u chu la. Boni toh kalim jong frame kakisem a kakikoi kum. Boni te ho jong ahung uvin, akoi koi ahung uvin. Achu min, jat dang te hi eiho sanga thilpha bol nom chu. Kol ho tua Hindu ho ipi ipi akoi ho jong chu min amahon ahe uvin ken kahe he. Kaloi dinga sei ho, alim ho le, a ministry u chu ipi ham jong kahe hih in, asei ji jong kahe pon. Amaho hin, asaram dung hi avil uva thilpha bol jiu chu. Thilpha bolna nana chu kolte chu iphah lou ding. A in a nache le, cha seh seh nadonsah lou ding chu. Cha la neh thei, nanehsah teitei ding chu. Ajin tia ding mong mong a min neh thei jong achom a koi chu. Eiho chu vangphatna chang lha suh ni katoh kha le, ineh le hin tin khuti lou le, jin tia ding kitin tin biscuit chohsa kikoi lou hi chu. Na, mi jan lang hospital, ipi ham, iti kisei ta, mosa pau ijah go jong le kiboi jin na. Henge. Mi ngailutna lang kiti chu eiho sanga jat dang te hi them jo ahiuve. Ei chun cha khon khat jong kidonsah thei lou. Ahilou le khat chu hung jong le chibai ibol kal a khu aban pa khu um talou hi. Ahivangin eimiten inei u chu ngailutna inei u. Ama chu kive a em khat ati le pengthahna ding o, alhagao khu sohchanna ding o kitin ti kipun apai ve to, amahon chi chu anei lou. Lungsetna hou ngailutna nei lou. Hijeh chun amaho lhagao khu eihon kiman thei chu, Pathen kihousah thei chu. Amahon eiho eihousah thei lou pi chu. Hichu kol hong chu gamo te ma, gamo tai mo thei pon. Ching u chu la. Tuni chana mission lentah tah Pathen natong pastor hon ban. Mitchol bai chaga hichea um kanaote hi gataopi nge ta khat cha ban hung khalou kum hijat. Tua thuphon an dem u le chu hung lou, hung lou hija. Athuphon masanga ministry kum 10 hung lhing ta a, kum 10 le kum 2 hung lhing ta tuni chana. Lunggil tah mitlhi lung puma tibukim lou ho hung taopi koima cha um ngap lou. Hichong chu thil kidang tah hi chu. Lhagao gama mit aha lou phatna chu hiche chu kimu thei talou. Lhagao dihtah, Pathen dihtah ho chun amu thei chu. Jat dang ho, Naga ho, Maring ahilou le, lamkang hon vang ahung taopeh khah u chu. Oh, hitabanga, igam a, hitabang ministry ana umlou va, nahon nabol u kipa me ti chu, min hung pachat u chu me. Hichu kolvah le ho jong chun amu uva chu tijao. Amaho jong chu alungthim u asuhkhah chu. Hia chu, hiche thu hi avel avel in kasei tauvin. Ahithei le, hiche von enga hung kivon a hung ho thu hi. Hiche chu ahilou langa isei tete, ajou be tete, angaipoi ti chu nam mite kahin hetsah ahi. Chule tu chunga ihung boipat nau hi adang ahipon, ihung khohset nau hi Christmas thu in hilchen masang kating. Christmas in man uva hi ihung boipan u ahi. Lamkai ho jong cha hi hung tija valou. Hichea hi hung boi u hin nikhat ni kadin jong kasei tan. Boina ding khatcha aumpoi. Jesu Christa penna hi tuchan in, hiche tarik hijat a peng e ti kana hekhapon ken. Koimacha miching mithem lekha them hon jong iseipeh pon. Kei jong kumseh le Christmas pi kalin kachen. Ahivangin koimacha koma tarik hijat a peng e ti chu Bible a umlou jeh chun kasei khapon. Nang jong najah khah lou ding katahsan e. Hiche chu tarik 5 December jan pung 3 hi leiset a kamite kavil ni, leiset a kamite dinga, vannoi kahung ni ahi, van mite toh hung kilhalal a, hichea chu leiya amite dinga tahsa mihinga kahung pen ni chu ahi ti chu ama kamchang tah in ijauvin. Hia chu date 5 a hin, ikipa jeh u chun, Jesu apeng tai ti chu kipa thuseina le taokhomna le thangvahna, ajachan le atahsan chan in ina mangkhom uvin. Hiche ni sun a chun mi 5000 le 4000 kikah ilhing uvin, Pathen ithangvah uvin. Hiche laitah pa chu lamkai pipu ho hi alungdong tauvin, thilsoh kidang ho le thil kidang ho hi eiho koma la soh pon, eiho komin la akisei pon. Ipi tile chulai a chu, Chinkholam le Thanglin seilou le GMFDI muna chu hiche thu hi soh ham tiuvin lunggil tah in amun amun a meeting anei uvin, kholgilna anei uvin, amolho in akholdoh thei tapouvin. Alhou uva akhol u le kholdoh lou phat uvin, akingaiton lunggil tah in akisei khomin, meeting akinei in. KBC lamkai jouse kikihouvin, ECA te kikihouvin, KCC te kikihouvin, lunggil tah in gelkhomna kinei atiu chu. Khatcha chan geldoh hih ve tau. Lunggil tah a gelkhomna kinei in, tua pat a GMFDI che talou ding ahi ti chu akigeldohna anei. Tua pat a GMFDI langa che talou ding ti akigeldoh in. Hia chu ache che chu thaneina inei sun u, mission a kona nodoh ding, golvahna nei uva thina nei le don talou ding. Hiche power chu amahon asemthu pa chu ajang tauvin. Hichea chun alunghang tauvin, lekha aso tauvin. Hiche chu date 5 hi ahipoi ta, ha nila nila, apeng mong mong poi, date 5 ahipoi, 25 nin apeng mong mong e ti ding, asei ding mihing khat jong aumpoi. Aum le hung sei hen kati chu. Hilai kulbin a jong hung sei hen lang, akhuh a jong sei hen kati chu. I title dungjui uva isemthu title Reverend itiu, Pastor itiu. Mitheng tina chu Reverend kiti jong chu na dimset na chu. Mitheng bu talou tina hi chu. Nungah a jong boi talou, pasal a jong boi talou, neh le chah a jong thengsat ta, mitheng ho tina chu Reverend chu. Reverend title kachan lou jeh in Pathen kathangvah in tijat um ta. Amaho sese chun kholgilna le lunggelna anei uva. Ahile amaho sese chun 25 ni jan a peng mong mong ahi tia asei ngam u ahile, kijui ding hi chu. Tuni chan a sei kha lou piu chu. Hia chu Jesu pen ni chu kimanga nikhat ni Christmas ka, Christmas nipi ni kati le. Hilai a thungai them ho online a, tuilung chop lou pa le loi ho chun video ahin sem kit uvin. Hilai tah chan la doh uvin. Tuni gari Singngat lang toh, anai dung, agamlha dunga khopi sung dunga gari kasol hane. Ahi chu gari auto ha e. Tuni hi nipi ni. Ahi chu Jesu in date 5 ni kapen ni atia chu 25 ni khu mang tahih uvin jong ati lou pi chu. Nikho jouse kei dinga kibang ahi. Ama kapen ni chu ka, ta an silchit thu hi chu. Vannoi in ahet lou jeh a chu. Akum sea kimang kimang a apen ni kihe lou chu. I hung hilchit u hi chu. Ajing a chun damlou khat kataopi hon in ahile. Alhu tan ama chun ipi asei em kamat tau chu. Date 3 nia pat a khu kapu khang kapa khang uva keiho jong kagichat uva. Hi leiset hi kithing ji ahi ti chu. Um a ha ha ahi ti chu. Date 5 ni thilsoh ding jeh khun. Date 3 nia pat in hi leichung hi keiho dingin ahah ji tai. Keihon jong koi pi nga koi ham kana hepouve. Tunin kahe tauve hung ti chu la. Thilha hon bon phachen thei a. Thilha doi hon bon hechen thei uva. Hung hedoh tauva. Iti dan a Reverend ho chun nahet thei lou ham. Athengsan avalsan ho chun itia het lou ham. Hiche kisei le pastor ho nadem in, Reverend ho nadem in nati kit u. Kadem ahipoi. Adem in nigel hih uvin. Atijat lut lut uva, Pathen pen chu amona san jong ahung phatchet. Hijeh a chu hiche nikho hon, kaneo a pat a kaman chu 25 December hi chu. Hijeh a hon Christu, Jesu pen ni kana man chai u tai, Mass iman u chu 25 mai jeh a chu, Christmas ni kati chu. Christmas ni chu manmo lou pi chu me lenkhom bol a Pathen thu a kihil a April May lang le manmo lou nikho chu nikho jouse thakhat chu. Ahivang Jesu pen ni kihe ta a, ihet ni uva chu thangvahna program kinei thu ahi a. Ahi chu va 25 tana a nei kinei jong hilou pi, 25 jong kidem lou pi, kimang soh kei chu. Ase hilou pi chu. Hiche lai jong ana hethem utin, tua nam sunga alen hon boina nan sem nau chu, hiche Jesu pen ni kicheh chem a ihetdoh pau hin na ma u ahi. Taona na mang in lang, fasting ana bol in lang, Jesu chu na hou chu na dong tong u. Nan donbut di chu me, hingjing Pathen ahi jeh a chu, hetkhen theina nan pe di chu me. Taona mang lou a laptop toh, notebook toh, hoilam khat na, ita chu hinkho iman u le ipi lhagao in bai pol diu ham. Pathen hingjing Pathen hi lhagao a ihou hi chu me. Tuni in kin kapuna mama jing in. Ikidem dem uva, ikisei sit sit uva, inam u damna ding khantouna ding khat cha umpoi. Hia chu kum hei le Christmas iman u toh, Jesu pen ni hilchetna kanei. 25 ni Christmas ahin. Date 5 ni khu Jesu pen ni ahi. Hiche chu ana heu hitin. Abana hin. Keini hin thilha akijol lhahsah e. Thilha le Pathen thu hi, Pathen hi ihekhen pouvin. Lhagao Theng toh thilha jong iboi uvin. Keini hin thilha akijol lhahsah lhonin, thilha chun amani alhem lhatai natin. Ahile tuni chanin kapen a patnin, keipa jeng jong kum 30 val houbung upa hin, aluchang na khat jong ataodampi kha hih lai. Kalungthim a kagel chu, kipui hen nangpa taopiu kiti le jachat mai thei. Keiho vang eitaopiu chu na. Kachung vang khut na tu achate phatthei ba taopia. Houin a naopui ho jong abol a, tui lutsah jong abol a. Kapen a pat a kapa jong houbung lamkai hi chu. Ahivanga thilha matna, doi ho matna, tuna asuhdam khatcha kamu lou. Atalan hilou maithei, agelna panglou maithei. Ahinla, ana ven. Ken kapen thah a, ahilouleh, Jesu Christa hinna kakisahna chu thildang kagel lou. Mihon tonsot gam alhun a, huhhing ngamna dinga lhagao mang khat mat ding ti chu ken katup thupi pen. Kei tabanga ana pengthah theilou, apengthah ding chu katup thupi pen. Ahile hiche napengthahna dinga, Jesu Christa hinna naneina dinga, napengthahna dinga, jukham khat chu apengthahna dinga chu, Lhagao Theng ngai chu, Pathen thilbol theina ngai chu. Hiche khat tilou a chu nangma ni ti chu mi na pengthah sah thei ding ham? Tuni chana mi pengthah jouse ken ka pengthah sah umpoi. Jesu thuhing chu kahil a, hiche lhagao thilbol theina chu mi pengthah ahi chu. Tuni chana doi le kao Satan kiman ho jong chu ka thaneina samjang ti jong kanei lou, zero kahi chu tunia jong. Ka zero dan dan chu na kasei jingin. ABC a jem khote bou kibaihat, a jem ngah jong kibaihat lou ahi. Ahivangin kanei Jesu hi keiman kakihet nei a kicheh dan chu. Jildoh thei Pathen ahipon, simdoh thei Pathen ahipon, kholdoh thei Pathen jong ahipoi, aumsa ahi. Amen. Koi hile ama tahsan chan ati. Koi le keima eitahsan chan a chun ken kabol sanga len jong abol ding ahi ti kit chu la. Jesu chu sudam thei Pathen hi chu la. Thilha sanga nodoh thei Pathen hi chu la. Mitchol baidamsah thei Pathen hi chu la. Hiche Jesu mina chu na kitong ahin. Hichun doi le kao Satan ho. Kasei jin eiho gamlanga thilha ho hi achom be kati. Ha sona, i sona, ha tham mai tham lou jong le kimo phun lou chu. Mit te lhap lhap mu vin tin. Gamdang a chu houin sung ahilou le min program asem a in kou teng i ga che le. A houin kot i lhun a chu kot phunga pat a atou ho chu ama le ama nei, nei, nei ti uva peng uva lu apei uva na. Kiphung ji tau chu. Hitai kulbi langa din le, acham uvin hung tave atou la hin la, bung uvin tin la hin, kili uvin tin, bo uvin tin, kei Benian kahi, kei Nadia kahi, kei hi, Kaose, kei tia kiphung jiu ta chu. Hiche phat la nung langa mipi ho chun, Hallelujah, tang lou a ei kithopi uva, khut abeh uva, Jesu loupina changin, Jesu loupina chang tia asap u. Hilanga thilha ho chu ka eng bol jiu ta. Gamdang a kachin doi a kajil in, ipi pi jong ati kit u ham. Doi jilna chu Jesu min pang lou hi chu me. Tuibong a, lai petrol pump koma doi thempu kana mat hon kha ama ho ga dong tauve ti ka mat hon a. A doi lekha toh a kam mong mong a Jesu pang lou chu thempu ho jong. Lai muna thempu tampi kiman hita chu. Jesu, Nazareth Jesu min apat lou piu chu doi them hon ne, nuva. Kidem nopna ajat jat ho chu Satan a kona nahopa, ahilou le Diabol. Nikhat nang sei ta chu Diabol ho. Mihing pa ati ho, kona tuilung chop lou ho, pa ho loi kho seina hi chu. Ahi chun khun asim thu, asim thu va komu. Gamdang a lhagao gilou ho, Satan ho kimat chu nop chu me. Ami a ga tham ngai lou, kipeh ji ta. Kangpokpi langa Pastor Khailam kho, a number na nei le na dong leu chu. Hin sei ta ve tai ti a. Nikhat jong, ka ga lut hon le church sunga thilha ho hung peng gam tau. Wa, wa, ti va. Ronak ti chu, na va uve, na mial u ka ve ngam poi, na Pathen hi aloupi ati u chu, eiho hi ta khoi sei jiu chu, thilha ho khun, thilha tia na tho jou lou piu chu. Chuva chu khat nu chu, ta ka nao Pastor Khailam chu ta ka koma thip bia ding in tin. Boi la na sa jong la khut beng jin nang, oh, hallelujah, ti anu me ka ti le. Keiho KCC ho in ka ha bol be hi ve ta, ai ta he to, ai ta. Ai ta he min tin. Lai sa jong la din thim be di, thu sei jong la din thim be din kitup tam de he. Ding det nun thu ta in ti te khoi ta he. Bol de he ti to ken jong. Ahipoi, tunia eini lai muna chi lhagao galsatna chi hin, i kam jong, i mit jong, i khut i keng jong aboncha kei a Pakai na ja anom ahi. Lhagao gilou attack na bol teng le, na khut jong ngai ahi. Atin ading cha khen, chuva chun thilha ho kan mat, kan mat le, Nitu kiti nu hin asaman lui lha aluan pei chu, mi atam jon gate mai lang, houin mai lang ajut jiu ta chu, na chi tau, jao iti le chi ji tau chu. Apotna di mun akihol uva. Chinu chun Khailam chun jut. Aluan pei an jut chu hung jam kei kom langa. Hey, Moti, Moti, tao lai ta ko, no ro lai ta ko, atin. Chuva chu amai chang lai ta, Jesu min in ta kho, ta kho be le ja chu dalha chu. Ai cha pa na ho khut abi e ti ma. An jut ta chu, ka naopa chu an jut ta chu. Kei chu mi thao nu no ro loi na taopi loi na ta in dal. A chu Jesu mina ka pho le la chana lu ti na pe na mang cha pot ta. Anom a nom ji chu. Na, thil ho in iang bol a in mat ho, anopna tah khat ve toh i melma uva ijeh a chu. Satan galsat ihiu chu. Satan toh kidou ihiu chu. Tahsan chate iti kapui mang dam ta. Program jat jat agon u kadoh jiu chu. Ju a lhep, alhep loi u. Nochi jo a lhep loi u. Ahilou le lunghan a kiletsahna. Achi chom chom a toh vai kakihom ji uve tiu. Hiche ho chu kiman ji a, kihoupi a, asunga thilha chu kinodoh a Pathen kihousah. Agim agim nei thei chu. Pathen taitom, Pathen dou. Tuna sun neo bang khu kiman la nasa tave ta. Asunga natong ho kitam ding ta. Kisom le kini beh hi ding chu. Pathen phasah le nikho khat hung kiman na ve ta. Pathen taitom, Pathen doudal hi chu. Pathen taitom, Pathen doudal hi chu. Hitabanga khu malaiya lamkai ho, miching ho, ahilou le houhil ho chun, hichea John te, Peter te natoh chu, alona ji hetlou phat uva, amaho dan a hi mi akan leleu chu. Tuna Reverend hon ata bol tabang uva hi na, athaneina pa power show chu abol u hi chu. Hiche chun tahsan khat akan jou lou ding, akan ho chu Pakai in ahin le akan phat le, ipi soh mi nam uva na ve tau. Lainat um a um chai chu. Hia chu thilha na kilhep lhah se nati chu na jouse lah a number one. Thilha na vop a boipi, doi le kau, i sung uva um ho chu, tahsan jal a keini chan um ka feel thei hon ta chu kei le evangelist pun chu. Kihe thei chu me. Hilai mun jong ka sepchil ding ahi ti chu la Pathen in. Ha sep ma sepchil chu me. Tuna comment hoilou lou, Thanglinsei na ji neilou da ham. Ipi na nga ham ti ho. Ahilou le Chinkholam nung na jui ham. Ipi da na kilhen lou na kivop uva. Ipi da ngai ten ti hin ti ho khu koima dang hilou pi chu me. Hilai a kona Pakai na sepdoh ho. Amin ho number ho ka screenshot jeh a ka koi na ka check nga ka vet jiu le. Ahi chulai mun a suboi dinga ju don a hung ho. Kidei a nute koma 100 200 an kithum ho lai a taona manga hung kilep ho. Tao pet le mi sakhao soh a sum gu ho. I hethei uva mobile khilha chang ho. Alhem ho chu sei nei chu. Hilai mun hi ha hetna het. Keiho jong ha hetna hi het no. Hiche chu langa ho comment dihlou an peh. Tijat na mam thei chu me, aning ka kisei le na tiu ja di bou. Ka mat hon a, ka tuh hon a, sunga thilha doi um ho, ka no hon ho. Ama tah kau na hi ho jong chu. Hilai mun dalha ta tang kati kei vang nangho koma ka um nom e. Ahivang a ha a chu. Hiva um sot thei kahi pouve, asai lai mun hi anom hi e. Adamna pa jeh a chu ipi ham lhepna khat inei hon hi a. Nikhat ni chung in tiang la nom lou pi chu kau ama tah kau ho hon a. Kau khat nu di di chu ka mat hon. Hahsa chu chi ta ni ti le chi lou. Keini ka mai hon, insunga ka lut hon le veranda langa pot. Veranda ka to hon le tom langa chi, i vet ngam hon lou. Acting a ja ja na bol u chu. Nilhah a acting an bol in. Acting bol jong ka ha mat doh hon chu. Ka tu in tin, tu nilhah a hi na sunga thilha ta lou nang mama na hi ta ni, ipi ham na sei nom. Kan ti le. Evangelist pu toh ei kichen sah jing u he nu lam. Amai dang ta pang, pang ta ka be chu. Thilha kiphong hi ta lou ama lunggel, na lunggel hi ti ka mat doh ta. Evangelist pa koma beng ta ka ti. Hichu hi be le di, kau ho chu na. Ei kichen sah hon tan khuti le, ama ti lou i veng jou di um pon te. Nang kau chu chulai mun hi ti banga Pathen na kitona attack bol a nang. Na ne nom ham. Ka thisan hi na chop them ve ta ka ti le. Na thisan hon theng a vang ka chop thei lou nang ni a hi ti. Na van kigo ni na gangchal in khovah masanga na lhai mang. Ahi chu tabang chu. Satan i lhep lhah thei lou pi uva. Lhepna chu atam e. Kei nang ka strong jing e ka ti poi. Tijat um lou hong ga gel mong mong tong a nungah khat na man a, nilhah a na tao peh a jingkah a, kisil kisutheng a um a nilhah an neh jou a. Hiche chu sei chu la. Ahi chu ho a he ho chun, koiman an pe jiu ta chu. Ipi dan a jinei lou, mi kikah ho nasan comment bol ngai lou pi a. Mi lup le tou nasan jong boipi ngai lou pi a. Hiche chu Diabol a kona lunggel ho chu hita. Mol ani alo chu la kavoh hon. Ipi asei thei ding. Imacha sei lou. Cha chu kapatip, kathisan in namu am chop, kamu in ahivangin kachop ngam hih e, tijat nam e. Hallelujah. Hichan gei a chu kipatip tabou chu, thilha kapatip hon bou chu, thilha neilhep hon lou pu chu me keini hi. Ajo kit na chu, khat kamat kit hon ta chu. Kangpokpi langa Saparmeina a school kai nungah khat. Thisan katu cha, tuin kaden chi vain pu chu, ikihen khat min kachat thei he. Katoh khompi hon min jih ho, asal so jouse kan kukep a kahung kikou tu uva, kan vetsah le. Nachapa thisan ho hat val a kadu chai. Kalutna thei ding mi thum bou aum e. Ka u chapa Seiminjoi toh kei chapa toh khat pa sunga chun lut thei inge, thisan ho hoi val le. Amaho agichat nu. Ahivangin tutun lutna ding bai khat hilanga taona ngaicha toh ho khat aum e ti phat na. Kapui hon a evangelist pu toh kachepi hon le. Bungmul lang ho glucose kikhai khat ana jao. Nidang a lai khu taona in ana hi chu, taona ngah ho umna lhanbu ana kisong hi chu. Hiche vapa sunga hin alut nom e. Naho jousen neimu lou vangin nasung nalai ho hi ken kamu thei uve. Lutna mo lutna thei kahe uve. Keini sunga nalut thei dem tile lut thei ponge. Cha kan bolchah hon cha nom e. Ahi chu ho chun command ahin pe jiu hi chu. GMFDI uisu thilha nakhotiu nakhatiu ti kha dang hilou chu me. Ahi cha kiman phone choi nungah ho chu hi jiu chu me. Kei chu keiho kapang pa deu jong kho kha lou pi, command so jeh a khu. Kihe chilchap chu me, thilha ho chu kiman ahi jeh a chu kihe chu me. Amaho chu ti tong le lungdam lou di chu. Hethei uva. Molnom la, koite la, pastor khat chanu jong. School a oja pang. Kamu a chu tentene kan seidoh di chane pa min chu pastor le chu pa chu. KCC pastor ho. Hichan chu sei u tena. Achanu hin mi apea, school ho hin ama chu min apea isa an pui u chu. Ngata, ngata, na mi pea chu ngata. Anaopa kadeichat, achapa thi ta. Amani deilou. Apa jong katha ding, achapa kachan lou thotho ding, apa chu thi ta chu. School neipa pa thi ta chu, dongsat, khangthahsat. Achapa chu changlou, chapa na thi ding cha. Ahivanga tua hi midang khat toh jani dunga chu kicheng hitale kilom. Hitabang mite chu hiu chu me chu, chu niti lai tahsan a, keini seiphatna thu asei dem kati chu. Boi tukal kicontrol lang mi jong suboi tahih, mi pat tahih in. Mi pat tahih in. Sei khat theilou ti. Neo khat a video min ahung kap doh an viral sa chapa hung leng jal a hung kipohdoh jal kihoutohna jong um talou. Tua lai mun dem lamkai a pang hi chu. Ahi chu chu nadem lou lou kon nadem ding. Ahivanga chung langa chu amin chunga chu pastor kijih e. Itan gem khat a lamkai hon thil ho chu hetnom nei ho hung ho chu kihou thei chu me. Kimo dem dem ngai lou pi chu me. Tijat um ta, keinin kahet hon chu, kahet hon lou sei hon hi ve tang. Kamu chet kahet hon seilou thei kahi hon lou pi chu. Gamla le jou nana le exam la lou ding. Thilha na kilhep lhah sah ve nati chu kama jeh a kan sei. Thilha koima chan ilhep lhah hon lou pi chu. Pasal khat in, ajou jou an bol a ka kitaosah le, in tham hon in, in son lhu gu hon in. Kei ama chu bol thu chu me bol thu. Diabol sun neo loi ho bou chu me. Gap an bol thu. Kei le hon, mi som na mi lin, sun neo tha ding ho le ta asim thu. Bol thu, sim thu, jou le nal kiti chu Diabol a, ahoupa uva, a Satan pa hi chu. Eiho Nazareth Jesu hing hou ten. Hichu chu kibol ngai lou pi chu me. Koima cha cha dasa sang kison lhu ngai lou. Niseh a taona ta jong ijat ni ngau ham tampi ni ngau ko la. Kichai chai le ka taopi hon diu. Langa phat ka manun ja taona ngai chong kipa min i ngah uvin. Niseh a som a ja kitaopi a thilha sanga ja niang, jat dang te khat ka mat hon a kan podoh got chan hon le na kikhen chan uva. Atha got un nunga, pao het jouse kita, kithoa kihou ji ta. Hichan a chu mo hung va drama hung bol thei lou pi va. Jesu mina kimana kiphonga dama kile chu la. Hallelujah. Hia chu Satan na kilhep lhahsah hon natiu jong hi jou ahin. Hitia nasei sang chun, hiche sei ho chu hung uvin lang, chomkhat beh hung tou uvin lang kataona man hon ho, kathilbol ho hung ven kati. Vele nave pon, phole naphochin pon, hichea chu gal a mi demna nabol pa chu, nang le Pathen kikah ahin. Hiche lai chu Satan eilhem lhon pon. Hiche thuphon um dinga jong, hiche vantil gilou ahung kiphon chu. Ipi ham itile, ipi hung sei uva iti ham itile, hiche vantil gilou ho chun thil dang hung sei lou, hiche lai jong kha chu vel 70 kisei ta chu. Sun khat, i light nu hi automatic um thei le hoi di. Na kilhep lhahsah ve atina point pa hi. Thugil khat in sei ta ding. Tu, April 16 ni chona i ahung patna chu. Ahile, 28 ni a hi, 27 ni a hi ipi asei am. Hitia hi suna hilai kakijam, insunga kakijam ahile. Kan kute hin na u jeng ju nge tiu chu kei chu kakijam. Ai, mi hi hung poh the thu chu kati. Iti hung vam te hung poh the thu tin name plate hi agam kai chi a name plate hi an kichoi u chu. Hung bai hai, hai in bol chu kanao. Kachapa hi amu nom hon chi chu, jou le, ave jousen 100 khat neipe diu ahi. Ticket nalah diu kati ti chu hi hoi nam ve vin. Aja chu se hin. Ahile tahi, hiti kaga lu chu, mang kati dem, tah kati dem jong kahe lou. Name plate hi khat khat na tah hung kichoi intin, ahi tahi i vetsah u chu. Abon cheh keiva chu ngaidam athum u chu. Kagam u akileng tan. Keiho gam jong, gal in neibol, gal a neibol diu ahitan. Katiu aja in nei ngaidam un, kaki surrender le ati vai ta hina. Aban a chu kitol u, agam chu kei chun adang kaboipi lou, amun agam chu kasim chu. Thangting kiti loi, ahilou le Siden, ahilou le, ko pipi kata chu name plate u chu jat jat han kichoi uva hung kitol u chai, kei kana u jeng jung dan chu. Kacha chomkhat jou a hi, kakoma chu evangelist po kachate hon cha don ne thei na chu, nan amang si hinte ta khat hin ihung be khau. Heno kaden mi hung ho chu nahet lou ham o. Chubang ging hen hung jing a nakidang uve, hung jing a nakidang uve kati le. Chu amang pau hi ne tiu. Ai poi khat te ho ngailoi vin, ngailoi vin. Thil kidang tah khat na me. Nakihou ho jong chu kahet. Rebecca in kakiang hitan mi a ha mun ne ti jong chu kahet. Napu John in nanu cha chu hing de he, Lhingpi neng sing in ati jong chu kahet. Na, abon a kihou chu kahet chu. Ahivang a name plate hung kichoi chu napu John ngai o, ngai in thu khat kasei kati le. Sei tong o ta. Mang hita mi lou nang pa. Abon, agam agam in name plate nan kichoi uvin. Ngaidam a kithum uvin. Galpi, i kidou diu galpi um dei tan. Ahivangin najou pouvinge. Hia chu ki surrender na tabang a. Hiche name plate ni kan kichoi hi atiuvin. Ami ho chu kavet le. Gul lu tabang ngan. Ahilou le iti seidam Negro ho tabang ngan. Mihing ho chu ta kakimai ngat pe akihoupi ding um pon. Hanu akitol doh uvin. Napu John kalal vale kahai thei te he kati. Cha chu don ta, cha chu don ta atiuvin. Kahai chu kino jing kati ja val chu. Kathilmu chu na. Ahile cha ta chu cha kadon uva nilhah ahi, maicham kasim tao khomna kanei u le. Hiche April 16 a pat a hung kiphong phong jing chu vantil gilou ho chu. Hung ta chu hung kiphong ta. Hepi, hepu. Namasang hon a, tunin ali nanei uvin, nasuhgim diu dan a in, namasang hon a, nakeng tanoi hon a, nahou u Pathen anti ta chu. Nahou u Pathen, nanei u na Pathen u hi ahat tame, ati chu. Ahi cha chu keini kakipah hon chu. Hilai chu chu me sun neo ho boina, thilhan jou asei ahin, atah asei poi tiu. Thilha chu namat dingin, Jesu mina thutah naseisah ding chu. Ama mi hina thilha chu jou hi chu la, aphalou mi that mi sumang hi chu me. Hepi hepu, nahou u na Pathen u, hingjing na Pathen u chun, nangho loi keng tanoi a chutli ding le, nakeng tanoi uva dingin, hi kamite jouse le, kei hi eihen in eikan tauve. Vo, loupi behseh kakipah hon Pathen kathangvah. Tuhin Kangpokpi lhang, Saikul lhang, kachai theilou nau ajeh khat um e. Jing 28 na khu, Saikul MLA nu toh, Kangpokpi MLA pa nakou diu. Na Pathen uvin asei e. Amaho jong khu tha dinga kakoi u ahitan. Na Pathen uvin alungset uve. Amaho jeh a chu tuchan a chu langgam khu bit ahet hi chu. Kalung hon adong MLA ni kou ding chu koi hitam. Kou loi uvin. Kei hina le keiman kagel a kasei ahipoi. Na Pathen uvin kasei nom lou lou eiseisah e ti chu. Hichea chu thil kidang, MLA pa doi a kabol nau, katha got nau, doi la a Kolgam a chepa, doi kilahna man jat abona, MLA te masanga kasei lou le, min nangin najou asei ahisah ding ahin, kouvin ati na Pathen uvin kouvin ati. Ahi chu kol kabol hon le, Pathen hi mi phai jeh uva MLA ni hung lhai jel hon ta chu. Live vang kapeh lou piu. Insunga katao khom uva Pathen thua kakihoulim uva. Doi a abol uva. Vetang oi phatmo dan u chu. MLA ho jong kitha got u chu la. Koi ham abol chu. Anoi doh ho chu mi abol chu. Kidang kasah dan. Kidang kasah dan. Pathen in chu phatchetna dinga MLA teni chun sol a taona kaman uva, thilsoh ho chu seida tang kati gimnei ahi jeng. Ahivangin abolna lou le, atha got nau le, atham nau thu chu seita. Mizoram kache chunga airport na in nga uva, airport na pat na eipu pai pai uva. Ai khat in ato langa vei e ja ma, khat in alu langa kahoupi uva. Kisihna nei a taona man kan hila Pathen thua kakihoulim hon a. Hichea chong chu ana het chu la. Athi dinga um ahitan, katha got u ahitan. Hiche nia Pathen hinna kisan jeh a chu alona ji kahet hiva kadalhah u ahi. Kidang mong mong MLA pa hinkho chu ahuhdoh tau chu. Pathen in. Hichan gei chu asei chin a, akhat pa jong kap jeng ta chu, amitlhi long jeng ta chu. Akidang e Pakai ati chu. Thilsoh tampi um ahi, phatchet tampi kiseidoh lou lai ahi. Damna di bou non. Hiche chu iti dan a keini thilha nei lhep lhah hon dam kati chu. Kakeng noi hon a chutpha dinga, Pathen in Satan ho chu chutpha dinga laiya hung hen tum hi chu. Nagal u vang nai mong mong tai, kotbul ahung gei tai. Nagel sang uva len ding, nagel sang uva gang ding ahi. Hepi kisutup loi uvin. Gal bol ding kiho kahiuvin. Na Pathen uvin eihen u hi o. Oi pui thu ro hat chu. Hoilanga nan pat diu ham tile Imphal khopia kan pat diu ahi. Nan kute phone bol hon nang Imphal a nasopi ho kou ro loi hon in. Aman Haokip veng langa boipi kin Khongsai veng kaboi. Adih chan hi chu. Haokip veng lang ho boipi, Game Village hoi lang lang boipi. Game Village lang, Langol langa hi Haokip umlou vang chu piam khat chu um hi maithei, pahcha khat chu pah hi maithei. Ahi lang jong chu aboipi. Kei chun Khongsai veng ho chu aboncha keivin lenna khat kinen kidom doh le kati chu. Khongsai ho kichihsah la ngah khe. Amaho sanga ching mihing um talou. Aching mong mong u. Bible thu jong hi asei le na ngai leu chun. Akah lah khun amaho jong jao ji ve ta. Iti kikou va, iti kihou vanga khat chan. Chinkholam angol thim nin, na ministry chu kiboipi tai, ipi gal, ipi gal nasei ham. Hita na eu sa chun tarik 7 ni la na pa neo tin in a lut di hung ta. Crore 2 langa sau chu met. Hasan sa vo, hasan sa vin. Apul na do diu he kata. Tet phone katha khu. I chiang le lu langa pan i kiang ta lang hi ve vin tin. Kan kute ho mo ma Khongsai venga chum le ama kara a um khuti ba. Akilit sa thei dan dan. Ka lungdam lou lai hi. Kikhoma ka chi ni lha va. Hiche va Thanglin in jong Pathen anop lou le Kumala hi di. Pastor Khailam in jong Pathen alunglhai lou va le, Tumba hi ding kan ta kan sei. Kichu va meilhou nasan kithat liu chule in ho nom thei vala. Ahivangin ka lung asin, ka punan, ka lainan, kan kute hon, Ka chu na kasa dehset in, kanaote ho jong ahinkho bei jong aumin. Hichea chu kitiam ahi, katiam liu ahi. Na kasah dan dan chu. Itobanga kiphone vangin angai tapouvin, tunin MLA pa chapa khat hin chuchu ana ja in ana he in, avan sese kipon, kitup tah in akho thinglhang lang kho chun ana che mang tan. Tunin agenthei jousen ama chu abel tauve. Hallelujah. Pathen kathangvah ahi. Hoitah tah YouTube hi ana vet hi chu ama hi. Hia chu thusoh chu abul a pat a vet jeh a chu kicheh hi chu. Tuhin Solal kiti hon, Nehlal kiti hon phone abol uvin, alhem uvin, ajinu koma jong khun ipi ipi ham khat asei uvin. Keini hin doi abol a, che sese kahung doh thei lou ahitai. Che mong mong hih uvin atiuvin. Ipi khoh tah a naho chu doi a nakibol a, che vai genthei tah a nakitousah diu. Hibang kathei dauva. Naho jun naho eh lhem ding chu. Mi khat doi a nabol a nan dimset a natousah, eh nalhip nom ham kati chu. Thil jong a-om om isei le pha chu me. Doi bol ho joh kamat ji hon ahi. Tuibong a pa kamat ni hon jong chu nom chu la. Tui khat kila, khat kihon a, tui a mi kisuboi gun kei kalunghang chu. Doi bol ho ijat ham kamat hon chu lou, hepun jong sei chu nikhat nia. Khopi venga pa chu kaga che hon a, adoi jousen ladoh a, va, pastor pa min ho jong kiji chu la notebook a chu. Seidon kati le sei ha. Asim hi chu me. Abona leitol a meiya kahal lhah uva. Ahivanga ta khu homeopathic ati ho na, non sah pao ve pem thinglhang lou tabang ahilou le company lou khat khu aja a. Nikhat ni chu nungah khat ahungin, 7000 lut in lou isempeh e, chepa chun atin, akipan kit in. Ta New Boljang a um ve ta Pakhai pao khu khun, doithem khat um kit ve ta. Hichepa khu kana mat masat pen u hi. Amin jong khu Sonneo mama ha, he? He? Thongneo, oh. Achi Thongneo kiti pa hi. Athi ding konin, hing konin, kan ahung pu an pulut uvin chiva hungin. He nu lam media nei son lang, kalim jong kap dan a mun tin a viral san lang, hitabang hi bol tapong kate, ati. Ana kisih in, bol talou din kiti min kana tao pen ana damdoh tu khun abol thotho vin. Nomtah a isi a tia na hop som a maicham khun ni akin. Houbung chairman pa khu kipah a kei mai thei. Ahi chu ho doi choi ho ban vetna koi lou a nodoh lou a haosa hon jong. Houbung lamkai hon jong. Ipi dinga chiva taona manga hung pa chu vetna kikoi ham kati chu. Pharisai ho, houhil ho, lungput chu na lungthim uva lut ta chu. Tuibong a doithem pa jong. Laiya kana vet hon le, Salbung a kajolte mi haosa tah khat um chu hung uva. Hiva na nam ham o, 20000 chu in nung le ta, an ti le chu. 20000 kan pu hon a heu lam chipa hi lai kitaosa chai chai le, 20000 chu pi pang ta, hung bang kai hon chu chiva ipi bol mo ta, hichi mi du mi da lou hi la, doi a kichi mi me kamat hon tai me. Naosen bina dinga 40000 lut de ta, 20 advance a kape. 20 ta hi kan pu he kapi pa hon de. Ahivang kei jong ipi ti kin hon he mong chu kataopi le nao jong chu dam ta. Athempu pa pi dinga 20 an pi be chu keini chu ipi le kilom ipi kin hon lou. 50 ham khat chu maicham bom a chu koi hon a. Kile ta. Athempu pan, henu lam ijat na koi mo ta 50 kati le. Wa, na neh ding na kimu lou ding boi ken jingkah khat na 70, 80 chang kamu e ati. Asum koi chu thempu pan lhom asa. Kei vang 10000 noiya kapat lou ahi ati. Na, nao kana da chu bol hi chu. Ata chipa chun. Ahile na doi hoiya na kajil ham u boi nang pi kati le. Shillong a themkhat kala, themkhat kabe thu jia. Adang le kadip a cha he he nu lam ta Boljang a pa thu kasei he. O, ama na live a na vet de. Kabol jin tin themkhat i thu jong hi abon hilou, hat jou lou. Achu Christian ngen hi jeh a chu. Chiva taodam kati nu anga na jan a na kidal gam dih chan u chu. Hoilang a jan hitam kihelou. Ai cha chu jong hova kapho ta kapho chu. Shillong a themkhat kan da chu kata adang kadip cha ji lou chu me. Ahung dam ji lou va, dam ding ta hung dam ji lou va, sum la tampi kilai ta, chike ka ho i dip cha ji, i lunggel nopna dinga ju i don le, chu khon apha na na ji. Adam tam, adam lou tina hi chu. Ahile numei nungah chapang ho, an kute het lou va, agu a, hung ho, khu iti ka bom tele, ba along amum khu na, pa amum khu. Chuta khun va e ka su ja, bottle po tang, i ga don sa la ni lha mama la thian ne, hichi chu, na nao khi lhai tan. Hospital a abortion na bol le, 5000, 10000 dun in, 10000 nan kichoi de, iti le, an kichoi chet chet vin, nungah ho kho jan num e. Dam hi jong le sei ta lou, dam jong le sei ta lou. Aboi chu nupi ho he. Ka na ram le na tai ta ka ram la an ti chu ka. Ni lhum ke ke phone dop khu chi mam me ti. Asum le kile pi ji ta lou in phul jiu kha ha dan dan ati chu. A lheng lheng in kihou tau te kho hi. Ai chang chu kisei ngam lel ke. Kisei nom lou chu sei ngam lou jong lou. Ai chu ho chu houbung, houbung a chiang u chu. Tuibung Laijon veng a pang kho hung le, in tom langa pa kho na jinu in lut sa ve te langa i lut lou. Hi langa na lut le, ka doi boi de ta tom langa pa na kho jinu an lut sa ji. Ai vanga Pastor Jangsen jong noro di lou nom ta na ni khom pia chen pi jing. A Jangsen ba noro lou no ni ti na noro di. Khutina thempu uma, doi choi uma, khutina ju addict uma, no chi jo uma, aboi dimset chu ti dan a tuni chan a ai chu ho noro na ding le, ai chu simphat na dinga, dan na kisim lou ham kati chu. Iti dan a nampi a dinga gal jong kichai nai lou, ta jong gal khat um be kit di hi nalai. Hilai a genthei ta mitlhi longa dapsa pumpum a, nu nao chapang tao ho chunga chu dan na sem ham kati chu. Na minu na toh kah uva keh ham. Thil i dih gel di chu me, nam damna ding na dei le, adih gel tang, apha gel tang. Ipi dia ulta pulta i hin vai nam kong i toh lou ham. Nam damna dinga adih pa Pathen dih ta i ho toh kah uva dam lou di chu. Nam gal sat ka um e chi uva hi. Jingkah nilhah doi le kau Satan kimatna le kilhepna mun hi chu me. Hung tang lhagao mi nei le. Satan ho ka kichat hon lou pu chu keinin. Ka mat hon chu Jesu mina. Na thempu ho jong ka mat hon chu Jesu mina dong tau tun jong. Buljang a pa chu Buljang hon dong uvin lang. Tuibung khopi a hon, Tuibung khopi a pa chu dong uvin lang. Lamlhang a ground a pan, ama chu dong uvin lang, Laijon veng a pang dong tau. Thempu ho umna jouse khan, ahung kisurrender lou, akiphong lou khat cham talou. Ta hung kiphong di hi sun neo chu. Kisom le kini nei pa. Akitam mong mong ta chama hi. Hung kiphong soh kei diu ahi, nikho hung lhung ding ahi. Na loi dang ho jong kiphong ga mai tai. Bol tapong e to. Jou hilou chu. Among chu hilou le hung sol tang u ne. Ka jou ham ka tam angai diu chu tai. Paite chapang nungah nu ka mat nona doithem mi nga hung kisuto uva chi uva leitol a anga uva. Insunga chapang chu doithem ho toh ka kichu chu la. Nao teni ko toh pang dia, Jesu toh, kei sempute toh ka pang da, i kikhoi diu o. Ka mat hon a insunga hung kiphong ta. Um jou pong kate ka thi dei tai. Achunga doi paval ho jong abei gam tai ka thi dei tai ti. Ka chanu Ningpi koma window a pat a. In mai lang chu ga kap ti. A um ta hih ve. Chapang nu ka mat hon phat na kiphon chai pa. A ang hoa kichim, a jun thah na hoa kichim, a kiva veranda hoa na kisut la. Kum 16 chapang. Val leu lu. Sangkhol jong an puten a sa lut jou talou, kiu chang a na um chu. Ka mat kon hon a van ka van hon a insunga ka kin. Kokta pa jong hung chu khamul sao pa, thempu pa in ma. Kin ka het lou a mel oi pu jong in an het. Ka vet le abon uva atou mi nga chu thempu ngan ana hiu. Lai ground noiya pa hi a, chunglanga pa hi a, lai sa pa hi a, abon uva nam. Hilai chi lei hi ka doi lha nau he ti. Nang na ma pan in doi bol hon doi lha na bu ye tiu chu. Thil hou ka hilou piu chu me. Agam nei ho jong a vang phau, vang pha phau chu me. Hichi lai mun hi ju le sa na kine na le doi lha na mun ahin. Nang na hung phat in ka lha thei thei ve. Thempu ho sei ka sei u chu. Chapang nu chu ka kichu da uva, abon uva, Tham ga ding ta window a ka vetsah a na jam u. Chi doh a bon uva chu tham ding kati hi chu. Thil bai neocha kitoh hita lou pi chu me. Ta jong jat jat na a tui po doi an bol vang thah sa u. Jesu mina ka me keh ji hon. Vel gup lang ta chu. Ka thu hon i tam hi chu. Nupi te si khat an sol uva ka mat dan u. Saturday ni khat. Ka nao 1000 i pi uva. Na chi ding, a tui theng ka nei sun sun na thahat na da na don ding na ti ding. Hita chu na sei ding ta in sol uva. Nang i mu phat na kitheng ta hi. Iti don sa ve na ti am. Evangelist pan khat a don ding, evangelist nu khat a don ding nan ti ding. Ka nao ipi ti dan a min seidoh hi na ti jouse chu ka seidoh ahi ta mo. Ka lunga nga khot ka la a, a tui teni chu ama khot na Jesu mina ka meh chip. Ka meh chip pi. He nu tu ka le ti hon pang ta hin ka ti le. I kou khoh kei uva, a insung uva ho ka chate khat lhung in tin le, a nang chun choi le chun kilom pen ati uva in choi sah u ahi. Ipi dinga, a le, ipi pi ti kihou uvam ka ti le. Upa lin tah tah ni jong tou a, a insung uva chu ipi ta, hiche lai mun a khu, amahon thempu themgao ho adem uva, juhon ho adem uva, khamthei ju ho adem dem ham. Leiset hi chu me cho cho um di mong, hijeh chun amani khu akibol lou le thei pon te ati. Koima cha koma ka seidoh hon lou, jan a, Kaoleng pa hung kiphut na chu ipi ahin sei tam. Tu jan jong le numei na ginchat hon lou khat in mi ahin poh ding. Chi tui tat a ne ne hon in ahin ti ding. Na du pen kolbu toh mainou ahin poh ding. Ne hon hih in nati. Ajeh chu keiho thilbol ahi jeh chun. Koima chan na seipi ponte, na Pathen uvin seipi hon in ta kan seipi nei hon e. Mol ka hung len doh chan hon le phone hung chat. Hoiya nam hana Jona boi. Kang hon te nu, ati le. Hung loi loi hon o. O so, o so yang chu. O so chu adi he koi o phone chu. Keini jong ka kijil ji hon bou chu me. Ka kina ji hon chu keini hi. Ka kihana hon a la ka kingailut hon. Bang la boxing ka kijil dan hon. Phone jeh a chu ka hung kina man di chan hon. Tu jingkah thuphon chu na het na ka ti le. Hi ngu chu na, ahin ti. Amai mi kichih hi kit chu, ahi ahin het kit le chun pangchah he kit. Ahilou langa pan jong la lona jim lou. Hi ngu chu na ati chu. Ka hung lhun hon le, mi le bu chung kithah cha. Ahoi thei na mainou jong u chit chit nam pat pat. Thi ben Jesu min in choi nang in pang langa khun ka bung lha vin e, ta ka bung lha. Ka neh talou pi. Tu kal a tui, adih dia a tui hung kichoi hin na neh lou diu ahi. A tui hung kichoi ma. Hichu chu doi la ka vin na lhem lhai na ti chu na jou ahi ka ti nei chu. Ha bol in a bol ve ti chu doi thim hon ha bol le va thang tom uvin. Doi thim na jan hon ho na sumul pa. A lunghang uvin. Hitan ha bol le bol uvin ahivangin a lut thei poi ti chu. Hallelujah. Nahon na het lou ahi ti chu. Ka het na jong dimset. Chukit le abana chu ipi asei kit nam. Tunia chilai muna kani lei ho, juhun, khamthei a kive ho na sei hi. Khamthei jo ho hin, aji te ho, cha te ho, that gam gu ta ve, lunghang uve ti. Lai muna ho taona na chi ta lou ding, taona na chi le na keng ka kap ding, ati, apa balu ta ja kit nu ta chu. Sum ngailu ho. Ahi chu ipi dinga chu na juhun chu phapoi ta kisei chu na ma ham kati chu. Juhun te nupa ka mat hon chu chi va hi. A juhun dan hon a sei chu na sa chu la. Mo nga thei ei poi ti chu. Ahile tuni hin kha ding atam e namdamna dingin. Keini apa, keini thilha na lhep lhep na sei sei uvin. Keinin chu chu ka dei poi. Tunin kha ding atam e. No chi hol ga ve uvin Old Bazar le New Bazar ijat nom am. Ga ve mong mong uvin e. Houbung mi hi chu amaho khu. Ahile Old Bazar lhang, New Bazar lhang, Tuibong lhang a, ju kijoh ho, koi joh nei sa ham, ei mi hi chu. Ju jo hon hop som maicham ahin pe khu iti dan a houbung a na receive ham kati chu. Ju jo sese khu na thina man jong le na kive talou ding ahi, na ju jo na ngah ding. Nam sepai ho ahilou le lamkai ho koma sum a suna jo u hi di chu. Hiche chu thupi lou, houbung lamkai hon dan na pe uva, thina man na na nei ni le na kivui lou ding ahi. Ta tuna taona manga chi ho sei tabang uva khu. Houbung a na kinodoh ding ahi, nao hin ju na jo uvin khosunga kona na pot ding tileu chun, son in na mu dam in tin, Pakai vil na jong ngai hih ve ta. Ipi dan a limsah lou, jan ni ka ju don nu ka bol cha. Iti ka chu ju kijoh na mun ka lhun ham jong ka het lou, ka duchat phat le ka ngol ji. Na jong lhu chu jang tang o. Pasal le na don ban em kitan nang ipi ong. Khatvei nilhah chu Tuibong a khamdan a boisia in kuten ka puidoh. Taona ni vei hung ta. Vaipun jong ho ta, Hokin jong ho ta ka ho. Ipi dan chu na don lele ham. Tuibong lhanga ahilou lampi a muntina taona mang jong itam u lou ham kati chu. Koi koi houbung ham ka ve tang u no ju jo ho khu. A houbung chun kipho thip tang u ne. Ahi chila mama. Amu le chan cha tang nang sum choi ti va cha kichohsah ji nalai u chu. Sum in i thagam diu ahi te na mu hi. Sum lo lei bou ve dang ahi poi e. Taona manga hung kikhah jong aji dang lou pi chu me. Hop som maicham lhasam khan te tiu chu me. Ajou le houbung in phutdoh le pi hing pai de ti va kichao chu me. Pathen houbung phut a kei sol kha lou pi chu. Ka da sa sa hi bol sa go na chu. Khaipu ti pau lhangvei thim ham pang khun. Houbung chu kiphutdoh teng. A hotel bol a puri ta kho thip ben kita la vang pha. A boi sa sa khun hung kichei in tin. Hoilai kho GTS khat a ka sim ham. Na ho hi, GMFDI ho hi kihoupi thei khat beh um le o. Ka ja a cha behseh in ka mit che a kai lu. I okat kihet ding, hina kihet ding, hina bep ma um de. Lhagao ngailu Pathen hi a, chubanga nam ngailu le hung in tin hung phoh thip tah ta. Phone a ve na chi langa chu, ahilou le insung mi a kiman kha mi ve ta Khaipu khu. Ahilou le ama khu kiman kha ngap ham ka he. Tunin ju joh ho, ahilou le nochi joh ho, khamthei ne ho, bazar dunga vah deng deng a kijoh ho khu, tunin houbung hon, mantu mutin, sutu mutin, pengthah sah u hitin. Chule gal a kichai nai poi, GMFDI taona chu adi poi nati le, na ho houbung a hin gong tang u no. Guitan louvin kichai louvin tao u te. Ka hung diu ahi. Hilai sese kitol utin, hung patim in lang, hiche ti tapoi ta na jo le na nung kan jui jou kei diu chu. Tuna keiho Pathen eivil nau adih tai ja ka panchah kheh u chu. Mi lhom dam ati uva dan asem u le mi tam cheh cheh. Atahsan pung cheh cheh ka lungdam sel. Mi amuchin ho chu ilong in ati vong. Abol ding dang hele man na chapa ji neilou dei tai kihe ni ne. Nangnin sekjan lha jong chu KCC ho in mun khat a program khat agon u. A pastor Tuibong pastor pa khu imacha cha het lou chu. Na nupa na pindan kichen na bol thei lou ding tai la nangni pi hi. Pindan kichen chu thupi kei hilou pi. Kingailu tai kichen khom la thupi hi jing. Nangin na ga lhan doh sese chu thupi hilou pi a. I kiletsah thei dan u imchan imchan u thi ma um chu. Ahi chu a pastor khat pa chun ipi sei kinam. Kei vang adang jong ka pun ahi e, a khulai mun a, thilha kilhep lhah sah hon a, nam sepai ho, mi akap lih sah got hon khu ati. Nam sepai ho koma chu ka lhacha ho tenggol in ka kou uvin e ati chu. Anop lou le thisan a jong na kou ding ahi ati chu. Ahivanga PS in iti akou vam, sutlai silpi a kou. Atheng ngan Reverend ngan ahi jeh uva chu aja a angailutna, cha a om a puri ala a akou a, anehsa Pakai koma che taute hung phachen tauvin ta, sutlai silpi a kou. Pu PS in akou khel jeh a jong boi chu. Hung he na, hung am jong la lunghan jong la kho he kati. Tenggol in kouvin lang adauva le. Thisan a jong kou thei ahi, hiche nam hi amanthai ding Pathen anom poi ti chu la. Aman mipha Pathen he hin, sut lai selpi a kou. Puri jong ni chang ane ave ti chu la ha ne thei dan dan. Reverend Onkho chan alhai manga TCN te kom lang ana bel a. Ajeh chu aman foreign a sum tampi aboipi mi chu. Ahet diu chu TCN te dong leu chun. Refugee ho, relief mam ho hi, pa lim a kap doh uva, kivahna nei u bou chu me sum tampi tah ho. A crore, a crore le mu ve ta. Hiche chu net umna chi jiuva cho cho aboipiu. Hiche va Pakai kouna chi sang ta lhai doh a TCN langa net umna, wifi umna chu aga bel ta. Di Mangboi in Bible an kichai hung ding doh in. Pakai jen, itin jong ka lhagao vin la vil po vinge ten ati le, he pa long a to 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 to. Pathen lhagao um he ti chu ding doh a. Pathen a lhagao in mi avil ngai poi, second coming a hung de he ti. Nga khil dia lu ta chu la. Tunai Jesu hi ahung hilou pi chu. Lhagao vai hung vilou bou chu me, hung di chu me ama ta. Ija ve ne kihil chen diu ham. Hia chu Satan in eilhem pouve, eilhem lhan poi keinin, ka hethei hon nai e. Ajo in Lhagao Theng kiphun toh, Satan kiphun hi aboipi tauve, amebe tauve. Satan, Satan hija, Lhagao Theng, Lhagao Theng. Satan kihen tuma asei ho chu Lhagao Theng in asei ngailou. Tuna eivil u eihoupi Pathen Lhagao Theng o hi a. Tua kan sei ho chu thilha sanga doi lhagao Satan kiman ho. Iti kiman am Pathen in ahen tuman sol ho. Amon chu chu sei u hi chu. Lhagao Theng in na nam u ka ngailui, pengthah uvin, kisemthah uvin, na nam pumpi uvin, na lung u hei uvin, kingailu uvin, kilungset uvin ati. Gam jong sutheng un, na in jong sutheng uvin, ka kulbi jong hi sutheng uvin ati. Ipi adei lou ai de, nochiman hung kipe ho, thempu ho na mu ho, khamthei kijo a sum kani lei a kona hung kitoh ho chu ka dei poi ati chu. Ai chu chu kani lei lou jousen i dou u. Khamthei jo jousen i no u. Ju hon ho jousen i no u. Ai ja chun i dem u le, i dem u he tama tama kilang hi chu me. Ya dem a tam nalai le, aboi tam nalai tina hi chu. Eiho changin lunglha lou a taona ha manai manpi diu. Lunglha lou a i taopi diu chu. Hilai a jinu taona manga che le akeng kap go. Ama chu iti tao am tile tao thei lou. Hilai a chate hung ama u, ama chu ipi bol am tile juju. A nangho bia chu vetton thei hiuvin nang, na kijui u le kiti hi chu. Hichu chu chate naoten mu talou, tuna ahechen ho agilkel a dangchah. Nikhat ni Tuibong a pat a nungah chapang ho hung u chu. Lampi a anun achanu amu phat na chu amat tan a. Thilha houna na che lou dia ta achanu chu amat tan chu. Achanu in, nang le kapan na ju don na ngah tokah in, hiche insunga dam nam ponte. Thilha hou eiho uvin, GMFDI khu Pathen kihouna ahi. Anu ta, anu ai ta chu houpi. Nang le kapan ju na don a GMFDI a thilha me nati hon chu. Adih poi eiho in jo ai thilha um e. Insung damna dinga, nampi a dinga taona manga che kin. Na jah da le che da tang, na chate tunia pat a keiho sesong ju don ka kijil diu ahi ta. Nu le pa na bol bol i bol diu ahi. Hoitah in houpi a hung kap chu. Henu lam ka insung u iti di tam. Ka nu le ka pan ju don jong le khohsa ponte. Ju don chapang chave ho i dai am jong le phoh han poi. Ama sang a, anaonu hai ja che ahi ati ji ati chu ka nun. Achate jong chu ajuh hita chu, che minu chun na, achate chu ajuh hita chu. Ju don pa chun 5000 pen a chanu chu luppi jong le khohsa ta hi ve. Ahivanga GMFDI chu thilha ho ahi ati chu. Ahi ti ngan chu bou chu puna lou di bou chu. Chule, ka puna kei in. Leimakhong lhang lang Mulding kiti ho, Leimakhong kiti ho ahi. Camp crusade ka ga ha bol in. Hilai a Pathen in talent ana pe, Pastor Lamngam hin, khulang lhang khu phone abol in aga houpi in. Second coming a Jesu hung ding hin ta hung hi Jesu ahipoi na tahsan hih uvin. Ati le tahsan tampi apul tauve. Ka upa jeng in jong, ka u Seikholun jeng in jong, ajah jong le, ana kingaito in tin taona ana mang in tin. Anaonu keiman, akhosunga jukham camp kaga bol a, houbung revival camp kaga bol a, mi ijat pengthah ham ken kahen e. Boi ipi thu um ham ti jong in dong pon Seikholun haosapu in. Sum amu tan, in akisan a haosa tan ahile, aman jong, lhagao lam lut sanga tahsa lam dan ho aboipi tan. Atahsan ho ijat ham khat chunga dan atangin, akithuhet dan in Pastor Lamngam hin ahoupi in. Jesu chu ta hung nailou ding ahi, ahung phat nai nai poi second coming le hung ding ahi. Thilha bouve, jou bouve tin ana tirse nei le, kasopipa Seikholun hi, a backslide tan, kapun alheh. Kei vang kam khat beh in dong le kati chu. Boi thilsoh ipi ham. Houbung khosunga camp ijat vei kaga bol a, ichan gei a pan kaga lah ham ahen, kapuhnat ahi. Hia chu aman dan atah le ajeh na ve a hong chu kicha diu ahi. Phatchet angai in, hetchet angai in. Pastor Lamngam chu cha kona jam ahi het ngai. Tang cigarette chep nalai, anop le anop nom am nalai ahi. Thupi lou ahi. Kuva toh cigarette toh kikhen lou ho thu chu lah dei. Mol dinga nungah khat kataopi khan in. Evangelist pun iti dan a numei pipi kamsan lang lu nahi mati le. Pastor pa kakhova tou lai jalda choi sor sor jinga. Ken jong kaneh ro ahitai. Ahi chu ama thu chu alou va. Lhagao chu ja kakiman a kei thu chu alah lou ahi. Taova Pathen doh angai e. Haosan jong dan mo tah tah hiuvin. Na ngao leiset khu no jong feet 4 le feet 6 bou nachan diu bou chu. Chowkidar nahiuve. Tunin haosa ho kanti me pate ho pute ho. Janhi a pum chang kia ko pa thusim isei u chu le na khu kon pa chu, mol kon pa chu. Mol kon a pum a nal pa chu adam tan ahile, houbung lamkai ho lunghang tauve. ECA lamkai ho lunghang tauve. Ipi dinga dam ham. Ipi dinga kisudam ham. O, nang chun taopin nang sudam tang o. Donlou dailou a nakoi uva, nilhah le nagatou uva, beri nachep uva koma, jan khat khat nagatoupiu chu angailu a nakigel hilou pi chu me. Adam nom pa chu dam nom hi chu o. GMFDI muna dam tan, ati nal deh du pa kile tan. Janhi khat vini chun a upa hin aman khosunga kona nodoh ding atiuvin. Nasatah in houna toh hon press abol tauvin. Haosapu chunga, Molkon haosapu chunga kipa thu isei diu. Iti dan a akinodoh got na ji chu kavet le, adam toh taona manga chi jeh a nodoh ding kiti chu Pathen lunglhai dinam, kinodoh da tante tin anodoh hih lai. Ama le aman study anei ngai chu na, ipi jeh a nodoh, akhosunga numei ajonpi ham. Khosunga ju ajoh ham, ju kham a kitom jing ham. Houin kai lou bia, houbung mipite toh kidou ham. Hiche chu le nodoh thei chu khosunga. Tua chu apha adam jeh a nodoh ding. Ipi dia lai khu gadam nahim. Ipi dia lai khu na kakitaosah adam nahim. Chijeh chu na kinodoh ding ahitai. Haosapu dinga chu thutan hah chu, a file a jihlut ngai chu, Pathen in amu chu me. Tuna chite hi kanodoh na ding, file anei tete di chu, khosunga kona kinodoh ding tauvin amaho in thum hi, kanodoh na ding ajeh chu, adam jeh uva kalunghang a kanodoh ahi. Haosa jousen jong lunggel nei ute kati chu. Pakai alung alhai lou le, tua galpi sanga kho hung lhung dingin, tuna nomtah na haosatna jouse nadalhah ding chu. Gam neipa kapa hi chu, alung ahan phat le phaji lou pi chu. Nagam in gel hih tang. Haosan pan le tavang, hou lhacha ho jong non nasuh dih diu chu. Keiho la haosa ho la, job card i card toh, kaju toh, kanungah toh, kaboi uvin, naho lhacha ho beh achi uvin ti tang u no. Na ju don diu toh, na gari cho diu toh, na nungah boipi diu toh, haosa jong ikal nei lou piu chu. Agam nei dan a na kikeu a na kiletsah u chu ipi a pang dam, Pathen bel tang, Pathen in kagam ahi ti chu, nagam ati lou pi chu. Khatcha koma nagam ati lou pi chu Pathen in, kagam ati chu. Kagam nasuboh tauve ti chu. Pathen gam bou chu abon chang kei. Dan dihlou natah le nachunga Pathen lunghanna chu ding, nakhopi gam ding chu. Ana ve tauvem. Tuna taona mangnu, taona mangpa chunga dan natah a, ju ju te, ju don te, ju kham ho limsah lou bia na um a. Atao ho chunga norohna ding program nagon a sign nakai le, nakai ni nia pat a nagam chu akichai ta chu. Akichai sa kei tin kigel jeng ta. Pathen thupi nanit dem, ECA dan najui dem? Pathen thupi najui dem, KBC dan najui dem? Hoiche chun vangam nalhun ding? Pathen thupi chu init diu ham, KCC te dan init diu ham? Ikilhen diu chu. Pathen hetthei neipeh u chu. Chule sopi Catholic hoa kona report khat chu inoise uve ti thu khat ahin seiyuvin, hilou ahi. Noise la mama sopi Catholic ho ijat ham khat jong hilai muna hung tauvin, Pathen ahung bel tauvin, amaho houbung jong khangtou hen lang dam hen kiti ahi. Nana gel khel uvin kingaithem utin. Aneo khat Mary jong Pathen in naga ti pau khu kipuna le kisei ji ahi. Adang ana poi. Ka unu tah chung langa nam lamkai natong nu tan jong, na tuna ibel u Jesu hi adihtah ahi ti kamu chen tan. Hung ding kati le nam lamkai lentah kahi jeh uvin, eivel hi ding um jeh a kahung thei lou ahi. Jingkah nilhah phone a kakihou. Nikhat jong ahungin, Pathen lhachapa le kei kiang ahung sot min. Keini jong kakap jing hon. Lamkai lentah jeh vang chun kakiang hon Jesu minin ahung sot min ahi. Hia chu koima mission kidem lou, kiloikhomna koimacha kitaitom lou, kiloikhomna jong tam mong mong, amin jong kihe jou jai lou. Tam mong mong la ama alhangpi a KBC, KCC, ECA chu seithei a lenpi na jeh a kiminpha thu jeh a, anoi langa bahkai dimset. Chongthu, balthu, ipi thu thu jong dimset. Kahe jou jai lou ahi. Press release iti uvam, press iti uvam, ipi tiu ham jong dimset. Kabaihat jou jai lou hi chu. Akidan a, akidang thei ahin. Hiche lai muna hiche phung le chang hou le beh akive poi. Nampi ngailu a, Pathen ngailu sese uva hung taokhom ahi bouve. Hallelujah. Hichun chu hoi hethem utin, kilungkhatna nataonau chu kei dinga kipana le galjona ahi. Nam dam ding idei uva, nam phat ding idei ule, kidemto louva chulai muna itaokhom diu ahi. Chule kouna kinei thu ahin, boina sem kit uvin. Lucifer chapa, Sonia uvin iti asei em? Lhani ni, pe seven day a, baba lhani um ding. KEC ten lhani, KBC ten Thanglinsei lhani. Ama khu lhani jong lou pungkah khat ding bou a kakou e. Pungkah khat Pathen thuphon hi hung ven lang hung lut in hung tham in kiti. Ipi dia chuti kichat u? Akicha behseh uva ipi sei kit tauvam? Hiche uva khu che le doi min akiche che jeng e. Pathen mi nei le doi chu ipi dia nakichat u? Hung tang o. Hiche uva nache che jeng uva, kei vang che che jeng pong kate tin lang, getna pan in hung tauvin lang, Pathen lhacha neilou, na title chu ve tang o. Reverend Pastor Evangelist kiti chu. Na title chu jang in lang, hiche doi chu nomang tange. Athilha pa, nati pa no dinga nakikou a doi nakichat le tin nang lut ding. Nang lut ngam lou ding hetsa, neopi jong in nakichat u bou hi. Hibang lom lom a nakikou a nahung ngam lou. Miho koma che pap hih uvin, ache pap pap hu ati. Doi a bol jeh a che che jeng ji ahitai ati kit u. Ami chulai a la kisah tabang mun dang a umlou. Christmas jingkah chu isah mol hoi a khu kanu te kakikhom u chu. Vo, Molnom a Pastor Thinjang in thupi asei in. Kalu lhu u. Ipi asei em jong kei lou thi de. Ipi ham khat asei got vang ang chu sei thei lou. Hitabanga kikhop anop mo kahe kha he e. Lha thi de a hung kileu chu la. Anop mo tame, anop mo tame, ago bet ni. Kabepa Pastor Thang, Upa Thanga kadoh le asei nom lou chu. Kabe phana chu, phana chu. Ama mi adem kit lou chu. Aphanai, aphanai. Tile kakikhom ho chun, vo, kalu lhu u toh. Ipi khat asei khat ham kalung adon ati. Hilai muna lhagao mei, lhagao ani tao tabang hi umlou hi chu. Ahi chu lhagao mi ho chun cheng ngaichat uva hung u le, dalhah ding nom lou. Me ju ho jong in me khu ahin sin jiuva, hung jiuva. I tao chai phat le ju kit jiu hi chu. Nute jan ham khat jong phal doh u ta chu. Neh le chan kisutu chan uva. Na, gangchal a hung lhai uva, nung lhun phat le an neh um hi chu mi. Bazar tou hon jong dukan an kha uva. Hung uva jong la hon kit u, nilhum kei a tou ho toh kimu tho, amu kibang tho tho. Hiche laitah pa chu lung u dong kit in ahile, doi abol ahi Chinkholam in, ati kit. Kasei chu ma ipi kho ta mi jani doi a kibol a ina kitousah sai bang kathei dan. Tua hin hen uvam, ka umpi lin na, Bebe mumam. Be, amit cha sisi hung ding ta di va, u Khup, Lenna, Bebem. Nengcha hoiya u tawam. Hung lou. Noi langa lum jong um uvin tin. Amaho chunga hi, blind ho chunga hi ta dan atah chu. Lenna jong hi, hilai muna chu la na sa na chi chi le houbung a vetna na kikoi dia tan phone. Mitcha hon mitlhi long liuva Reverend ho dinga taona man u. Pakai, ka lamkai ho amit ho chogam tan khu hin musah na tiva tao chula. Tao tavo, tao tavo. Hichea um ti bukim lou ho chunga jong dan ahin sem u. Nanu le napa ki-engbol ding ahi, kinoroh ding ahi. Nanaopa pastor hina ngah ding ahi, nang chea chu nache le tiu. Amaho hi anui u ja chu. Mitcho in anuisat u chu. Tuni chan uva, Reverend Pastor hijat houbung hiti ti um uva, ti bukim lou mitcho bai ho ding iti dan a khatchan hom nabol lou ham ti. Tuna chan a mitcho bai ho iti dan a an kam khat jong nei nehsah lou ham atiu chu. Iti dan a mitcho bai ho dinga kum seh le Christmas naman uva, keng mo ja chan i chohpeh lou ham. Tuna taona kaman a, hiva ka umkhom uva, Pathen kathangvah uva, Pathen vahchoi la kasah u chu, ipi ti dan a houbung hon nama u ham ti ta chu. Akhuti le houbung kiti hi Pathen a ahipoi. Mitcho ho sei kan sei chu. Semthu houbung ho in Pathen aumpoi ti kamu chen tai. Pakai amit u hasah na tiva taona man u te. Mitcho ho nasan suboi da gon u ta chu, sugim u ta chu. Namsah talou ding, nache talou diu ahi, akhuti le nachung uva dan kitang ding ahi. Keihon chea kahou hi Pathen ahi, asun ajan a kavahchoi u kathangvah u hi Pathen ahi. Kanun Pathen thu asei khu Bible a Pathen thu asei ahi atiu. Ahet chilchap u mitcho ho hin. Hiche nasan hin suboi thei mission houbung kiti chu Pathen aume. Aume, Pathen aume. Pathen in velhe mai hen ne. Ikithamnau, ikibolnau, ana sa lheh tan. Jat dang ho, Meitei ho, news na sana, sun a jan a, ikikah thu kithang ta khu la. Lekha them a kigel, aching a kigel, Meitei ho toh relation nei nalai jong imu chu me. Thuphon um til nia chilai a CID khat ahung lut nei, nodoh vo antia. Keinin kavet hon le kihechet ta. Mipi potdoh sah uva, a CID pa chun a in lang a kijut phat na hung nunglut tauvin. Lai a hung phei a cha phone a tahan bol phei nalai. Tuna chilai mun dou a lamkai a pang. Achate jong khamthei a thigam ding ta, anop le ju, anop le neh u. Hilai relief camp a Meitei um ho chu sandal aga chopiu, sa aga chopiu, nga aga chopiu aga thou. Eiho langa relief camp a um ho chu khat chacha pi kha lou. Hitabang chu maipha kihol a, line sem a, ikikau thulhut phai langa mi dimset nalai. Lamjathang le aloi ho ti taute. Hitabang nam mite chu hina lai u chu. Ita chu chu sudih thei lou, ijou cha lou, hichu khoi lou Meitei Pathen hou lou, ikikah thu news a bol le leu khu. Jachat um lou ong. Ahi chu ang puna thei lou chun nam kangailui ti chu jou hita. Seite tame tuni vang kalung ahang mong mong e. Hibang lom lom a Pathen ingailu uva ipi ti le hita hi boi u ham. Christmas thung phaten nang ana heu tin, sangkho leng kia ho dom le levin, Diabol Satan a kilhep lhahsah hon natiu jong ana ngai uvin. Satan in eilhep hon ahipon, keini jong Satan chu kamat hon. Tuni Lhagao Theng kiphona, Pathen Lhagao in kingailut le kilungset ding, nama dinga asei hi khatcha hai um tapouve. Asei ngei ngei, asei a tikit. Nana mu kasem tup tah a kadalhah lou ding. Aning aning a mi hi suboi a sugichana, khosunga chen dan toh, houbung dan semthu a kana, mi hi sol talou ding natiu ahin. Lhagao miten chuchu palkeh kha asa pouve. Hi leiset a special in nangin ivui lou le chun kivuina ding kha angai ta. Ihung ui phat le min thei dan tin vuidoh ta ta. Akona ui chu koi koi ding ahi ta. Ahilou le vacha teni nen tin ni chai ta ta. Thi kicha Pathen kihou ngai ta. Na thi niu la kavui lou ding ahi ve. Number 4 la thi ho jong khu, oh, lainat talou, thengsatna vui u. Ju addict a thi ho jong khu. Ahi chu va sangkhol chul khat chu ki ahi chu kin thupi ta chu iman phot phot le vangam lut dan a kigel chu dihlou hi chu. Tuna na special a na vui ho chu vangam lhung ding ham, na ngaito kha lou ham kati chu. Ngaito tang a thi masang chun pengthah sah tange. GMFDI lhagao puna na kitohna thupi pen counseling. Kau kimana kinodoh a jao le counseling a kipui. Tuna apha pona naisai poi nati ho kau ho hi jiu chu. Ka pho ji hon chu keinin kau ho jong ama ama kiphong ji nau chu. Nungah chapang nu jong chun. Hoilang lang aviang kisei da tan tin. Ka lhat nom nau kho jong ame ti chu keiho tabang tamna dungan ka ha lhat uve. Ka kitho ji uve ti chu, a kitho ho min an sei chu thase nam da. Tuna chilai a ngam ta kipa ta lasa ding thei lou, lasa hung ngam lou, a kikou jong le ding ngam lou a, mi dem dem ho jong khu keiho mi ahi. Hilai mun theng in lai lasa hi hahsa ve. Khat le nin jong hung sa uvin, avel in ading ngam kit ta hi ve ti. Thusei ho jong, hilai a phatsa din diu hahsa uvin, kiphinna ding, kilepna ding ahol uvin, na dem uvin, hilai mun dalha jong um uve ti. Keinin ka sei hilou pi chu. Ka siap chil de he ti. Taona mei hi ahat nin, atheng lou ho dingin aha e ti. Keiho kom thei ji pouve ti chu jou hilou chu. Hia chu tunin ka changseh hon hijong lang, nampi a dinga ka taona hon ka ngah hon lou de. Ka changa na kigel lha na tong kai hon e. Keini seh seh tao jong la khoh poi, na bon vin pul chai kei vin khoh ka sa poi. Pathen in kou nau chu, i het chil a, tonsot gamchan de ti i het jeh chu kihangsan e. Adam chan vai taona tui cheh, tui cheh jeng. Asugenthei tam chan vai taona tui cheh, tui cheh jeng. Jani ang songdoh a panin, haosa hon songdoh a lai taona manga hung ji pa chu akou uvin, cha omsah uvin, taona manga ka chi ni ngaidam uvin tin haosa koma ngaidam akithum. Houbung dan toh, khosung dan toh kitoh louvin kam tai ati ngaidam akithumsah u. Hiche chadon ho le, hiche va ngaidam kithumsah, hiche songdoh ka diary a ka jihdoh ahi. Pathen an tunam chi khopi a chu, lhagao mang kisem am, lhagao mi kisem am ka vet got e. Hiche ho chadon thei haosa kiti chu itobang lunggel anei tadem. Molkon haosapu chu pachat um chu la. Ka gel gel le mihing khat adam jeh a, taona man jeh a, khosunga nodoh ding kiti chu. Miching hi chu lhagao mi chu hetdoh hi chu. Songdoh haosapu jong ana kigel phat e. Khatvei nilhah chun cha omsah in, hilai taona mangpa chun ngaidam akithum in. He nu, chenna ding, khosahna ding, ni ngaitopi ne ka hung doh dei tai atin. Tahi kho lin lin ho jat nam khat kihoupi ngai intin, an nodoh lom lom ho dinga, Kuki gam lin tah ong nalai e. In sang 20 chenna thei keinin jong gam kanei hon e. Amen. Olmo hih uvin e kati. Akena janga hoina kisa le sang 20 val kicheng thei de. Pathen eipeh hon gam a hung. Kholin tah tah ho jong naicha cha na dimset in olmo lou ding ahi. Taona man jeh a kinodoh mihing kiti chu vana san dinga lallukhuh len ahi ta. Vangam ni le inodoh ho toh kitou khom ding kho kati. Anop di dan na. Kiche khom te kho la thutan nau kiding khom tho nom di ta kho kati. Hitabang chang kha ho chu mi vangpha nei ve. Hapan kipah uvin. Tate nupa chu ahung doh dingin aum lhonin. Hilai muna kei koma, hi tibukim lou ho um jeh a hi mun hi a ong pon na. Hei, chenna thei lai a tou jong haosa upa dimset nei bouvin. Dimset nei. Lungneo hih uvin kati. Eiho hin houbung hi phut tale tiu hi a kiphut nom lou hi chu. Tuna Pakai hou chi Pathen houbung hi chu me. Thu ngai talou amsa chu. Jesu Christa tahsan a, Jesu mina taokhom ho chu, kiloikhomna chu houbung kiti chu. Pathen chenna in theng dihtah chu kei a um ta. Chi Pathen chenna in theng houin dihtah kei a um tan, nang a um tan. Hiche ho sese kiloikhomna in chu houin iti uve. Khutna kisa houin ahi. Hiche khutna kisa houin chu idalhah le bongkul hi jeng. Phailanga houin ho khu kive le kelcha ho bong ho kul tave to. Houin hitalou pi chu la. Ahivang Pakai houin dihtah chi hi mang theilou. Koimachan asumang theilou, koimachan alahdoh theilou Pathen houin ahi chi. Hiche nei jun Pathen thangvah in lang. Hiche houin a chu Pakai toh nakihou jing kei chu houin kai nei chu la. JMFDI ho hi houin kai nei ve. Na houin a Pakai toh chun nakihou jing ahi. Amen. Houin dihtah inei nauve. Khutna kisa hon kikang la khoh poi e. Hichun tuni hin gel utin nam damna ding idei uva le nam lamkai hon lunggel thah nei utin. Jou le nalai kidemnau pailhau hitin. Hiche JMFDI muna Pakai in eihung vil nau hi. Lungset tah in avel in athat hin sei kit ing kati. Janin KBC a ipau tua lamkai lenpen pa chu mi khat toh kihouvin. Adang jouse chu kahethem nan. Min asei le ache ho sese khu, doi a bol ngol atiu khu kakichai ati. KBC a lenpen pa kichat le dang hoi ti ta ding. EC a lenpen pan ipi sei kit nam. Ahiva kho che cheu le sum lhom le houbung hung thi ding ahi. Haosa ijat ham khat cheuvin, Songgil haosapu chunga jong kipa thu khat sei ta diu te. Haosa ho phabep hi cheuva, houin kai ho hi daldoh taute, nodoh taute, lai muna taona mang ho hi agatiu le. Songgil haosapun iti adonbut nam. Aju ne, aju don ho, number 4 jo ho, lou changa kivei ho ban kinodoh khalouva, ataona mang ho chu iti nodoh diu ham ati. Songgil haosapu chunga kipa thu sa min chu kahei kit tan. Jail hung dim pa, jail hung dim chunga kipa thu sei. Jail na chu na. Ahung lou thupi lou. Nidanga ama jong program se le ka ucha hon a ka lam khom hon a ka tao khom hon. Kem se jong le tibukim lou ho tilkhou a taona manpi a pang ahi. Tuchung thuphona hi EC a langa lamkai khat atuh le, o kha hin tin. Ahivangin thil ahet khen thei ding ka tahsan. I khosung uva ju ju hi ja numa, ju don hi ja numa um dan chu. Pathen deilou a hinkho mang dimset a kinodoh louva, min taona mang a iti kinodoh dam ati le haosa ho chu kinungle tauve. Ama hi hajal a jol dan u chu. Nam sipai lai veng pupa, Pu Zogam pa koma jong hi gache uva. Hilai hi sumang tauving kating, bom khih tauving e tia gajol u. Namu jouseu sumang ding naseiu, ju joh ho jong sumang ding, ju joh lou ding, ju don jong namau, ju ne jong namau, thil joh jong namau, taona mang jong namau, lasa jong namau, ahitah mi bol jouse namau ham ati. Akibol jouse namau a ipi chu naphatsah u ham. Amin bol ding, ahin mitlhi longa tao a ipi chu nasumang got u ham. Sumang ding nahet lou ham tia donbut. Sumang ding tam hi me. Sumang ding tam a tam hi me. Ahi chu koi pi la nasumang ding mi genthei tah tao uva ti pi. Zogam pa jin jong Pathen in thangvah uve. Thum vei ahung tauve tiu chu. Jukham ho, migilou ho, ichaina u mama ho. Ahilai sumang ding a gajol dan u. Amaho jong niseh a eikikhoppi uva, eiumpi jeh uvin Pathen in thangvah uve. Ahi tipi a chu, iham gam u ta chu. Demlal a phone a khat jong keiho group khat a kamun kakipah dan. Sei ding bol ding helou na, na jong toh kitou phan. Taona mang ho thu in sei ta hin, na mai kha de ati pi. Nam sepai khat in pastor khat, ho lhacha khat ke tai tai pho chu, kikhai li le nop jo chu. Na jong toh kitung thim be in ne ti. Adih asei chu. Dem di tam hila. Tuibung lhanga chu jo jo si khu pho athip in anga asah tang u ne. Ai chu kha dem lou pi uva. Engsit bol ho dem lou pi uva. Hijeh chu Pathen in alunggel adih jeh a tu chunga Tuibung khopi bit hi chu. Seidoh hin kata chong seidoh tang kate. Bam ase gu nu chu khat pa hung nia chu. Bam mantam tah mi javal thina da bam ase gu nu chu Tuibung a. Hilai a kise di anop lou jeh a ama bazar sung jong ase lou chu Pathen in. Zogam pan Pathen ahet jeh a chu. Ipi asei tauvem, kiging uvin, bam nasatah a gontup sao se dingin aumtai. Ipi hung ti tam, asep go jong abon a asei tah chu. Ajing athai a chapang pa bam asesah got pau chu ama le ama hung kiseidoh ta chu. Keiho lah a hung kisei ta chu. Sum eikipe a, eisesah got nahiuvin. Hilanga Zogam pa atou a taona man chu amu phat uvin, agicha uvin bol ngam ahi tapoi tiuvin kajam tauve. Amaho a kona report kimu hi chu. Eimi thengsat hi chu ama chu. Apun a kei aman jong. Ipi dinga ita hi kati jai ti chu la. Chubanga kigong tup chan ta bam ho jong kisutup ta. Bam koi go chun Zogam pa chu kakicha uvin kati u hung jan Pathen mel a mu chu. Kana toh diu chu kanga ta. Khuti lou le building ho anoi a mi javal na thi diu ahi. Bam neo a hat na hat ahi. Hiche chu akoi masang uva chulai a, akiphong thilha chu ana sei ta chu. Thilha thusei tahsan ho. Thilha nati ti uva. Athilha na natoh ding a kiseidoh thei chu Pathen cha ihi nau chu. Eikichat jeh uva seidoh chu me Pathen mite chu. Ikeng toh noi uva ichut pha jeh uva chu, amo le amo kiphong u chu me. Ahi chulai tah chu nalungdon nau hi chu me. Lungdong tahih uvin. Tua jong mabana thil hung lhun in nikhat nin ahungin, kao khat kaman lhonin, kao leng khat asei tan ahi. Tohgon ijakai ngaito jouse asei ta chu. Nana mu jodoh ding jong phabep a kigong tup um tan. Nana mu ngailu lou jodoh ding. Na galmiteu toh kihoutoh a, alenpen khat tuh go jong um tai ti chu. Phai langa tua hi agu a, na galteu la pansa jong naho mi um tai. Keiho toh kakiheto jing uve, thilha kao kahi jeh uvin. Gal lang mopo kahi jeh in kahe ti. Tujan a jong taona kaman u chu, nam lamkai ho, nam sepai ho dinga. Gal hi puh teng a um ta chu tahi. Chang khat in peng ati le, tu chu ngai jam u chu anep te. Ha, jam ai jam diu. Kakho, kakho, kahoubung, kahoubung nati u chu. Khat cha cha bong bua hung pang di bou chu. Pathen lungdei in hinkho mang u tin, kingailu u tin, kidem pou tin, Pathen ipi asem lunglut tah in ngai u te kati. Thu kiphong khun a maran dan asei hilou pi chu Pathen lhagao in ivil u hi chu. Asei sasa sei kangai khop. Kangailu uve ti chu asei sasa hi chu. Na gal u katu tange ti khu asei sasa hi chu. Adang jong asei khu la. Hitiuvin khatiuvin van mite kipa dan, kipa lou dan. Abona sei khu la. Hiche khu ijui uva itahsan uva. Phat tah tah ingai u ngai e. Kan sei sot tan, tampi kahilchetna mong mong nei da kahung din jeh chun. Tunin iboinau adang ahipon abul a, Bible a ahin simdoh chu ahi. Acts bung 4 chang 16 a pat a 20 chan a isim u chu. Hiche chu abul ahi. Amaho bol tabang la akibol thei tapon, bolmo kidang abol tauvin, thuguh jouse la he tauvin, hijeh chun ilo ding ham tia alunggel uva committee toh chu chu va houhil ho hi, lamkai ho hi. Ahile dan tang utin amani hi man utin, ahilou le Jesu mong mong chu amin phah louna dingin sei taute. Jesu min phah hih uvin ti taute ati uva, hiche Peter le John chu mat tuma, atahsan jouse toh chun suhthip dia agot u chu. Amipi hon, kamu seilou thei kahi pouve, thip thei taponge ati uva, tuna eiho tabang a eipeng kit u chu. Houhil ho lamkai hon suthip taute, vet in koi utin, dan pohsah utin khosunga noroh taute ati. Inoroh jou lou, inoroh tahtah vo. Ipi lhung ngam viau te kati chu me. Ahinla amaho hi atahsan u adat cheh cheh in ati chu. Ahat cheh cheh uvin ati chu. Ajeh chu amu chet phat uva chu, kikhopna lamlen dung nasan a peng ta chu Peter hin. Jesu chu Pathen ahi tia asei. Ama tilou a huhhingna dang min dang aumpoi tia asap thotho. Ahi chu ama cheh cheh u chu. Ahi chu Jesu chun huhhingna umlou le kei jong lamkai khat kahi me, thempu kahi me, kei koma hung tao ati hi chu. Ahivang amahon Jesu chu hinna lampi ahi, ama hi Jesu hi Pathen mong mong ahi, ama tailou dang umpoi tia asap thotho. Tuna GMFDI hung jong kisam thotho. Nikhat na Mizo nupi khat ana kinel u chu nasa chu la Tuibong a, pa lala kache chu. Vo Chinkholam hounu a. Chinkholam kahou kha hi ve, mu jong kamu kha e, ti chan kache tan ati. Taona jong ajao ji e. Jesu mina nampi a dinga, kanam a ding le, kei a dinga ka Pathen koma tao kahi, na itho jao am. Vo second Chinkholam. Ami phin u jong khu nuijat na mam chu. Ima ama ding khun Chinkholam ho, nilhah khat na songdoh a, lai kikhom khom jing pa jinu chun phone a kabon uva kajao. Vo Chinkholam kini neinu kajipa hung kipui tan ne. Phone a. Ahi chu va chan kol kina. He vo, kamu a sei sei ngaidam u vo. Haosa ni mat uva le kalunghang behseh a, ngaidam chai um sah ji uva chu ta chu kahung ha mai bou ve. Vai pu John in ipi nasei nom. An houpi le ngaidam an kithum gang chan. Ahi ta chu aji chai hou gam u ta chu Chinkholam hou a che ho tiu chu me. Hilai a Pathen thuphong in kei jong ijah lou, kei ministry GMFDI chu, hichan a chu nadou na, mitchol bai jou a ding ho ministry bou. Tuna eivil u hi Pathen lhagao a o nampi avil hi chu. Lai kikang chu hekhen thei tang. Ipi a GMFDI na mo ngo ham. GMFDI te ding seh sa hung lou pi chu Pathen chu. Ham kahe he. Abon vai ta ho ham ngam ham kahet lou chu la. Ham kahe he. Abon vai ta ho ham ngam ham kahet lou chu la. Aho EC a na kim thim thim la ti tete diu. Ada da diu chu tabang a bebahal neilou. Asun a jan a thil dang boipi talou a. Lou ni a min doctor in bed rest pe a. Asun a jan a man GMFDI na sim khu. Atahsa al al lheh ji ati chu Kaoleng pa chu. Pum chol in achol ji ati chu. Ahivang a khu Thangtom a, hilanga viewers ahol chu, lhagao thum talou. Subscribe nabol uva, na view pi u adei. Tukal GMFDI group a khun. Ave nom tan tan nam la download un lang ajo le vel. Nabon uva view nape u la tam val sum aham u. Alu la pum vet in vetpi hih uvin kati, keiman khat chan kavet ngai lou pi. Pum vet na vet lou di chu, vetpi lou di chu. Jan ni dunga video khat ahin sem khu mi 2000 jong lhing lou tu chan a. GMFDI ahin dem le chun apepen a 30000 lhing e. Ahi chu khoboipi. Sun neo ding jong khun taopi utin. Alung jong aneo vin, amin jong aneo vin. Damlou kijen ahin, bed rest ahi bouvin. Pathen o aja a damna nei a, ahung kile doh a, nikho khat le chilai mun a, a testimony ahin sei ding ho kangah lal e. Hia chu lamkai ho, adin houhil ho, houhil mipui ho, Reverend Pastor hon ihet diu chu. I nam gal jong akichai naipon, nampi dinga taona, gal um laitah, gal kichai nailou, na gal u katuh kha api uve, nahon in na gal u akichai te tu, asei khu alah ji het ngai chu. Gal mong mong kichai tai ati e ta khu pang kit uva pupi asang kha ta kit u chu. Tuchan i gal u eikhampi u le, nom tai tai um thei gal kichai hi chu nam dan chu. Eituh kit piu, i masang u sa that nalai. I jot diu vat nalai. Pakai alung alhai lou le chu sanga khoh cheh ahung lhung nalai de. Natna hi sija chom chom jong hung lang nalai de hi. Hijeh chun atahsan kham hon lunggil tah in Pathen bel utin, houhil hon jong, na mi suhgenthei u. Gamdang a tulai tah hin, gamdang a, Christian ho kisugenthei. Jan lhang chun kaloi ho kikhopna Punjab la houin khat asuchim uvin abang, police ho tina ding uvin asuchim sah uvin, asuhset phat uvin, chidon, chidon ati uvin. Achi tah tang chu kathi ma chu. Ding mai mai o. Imi lenpen pau, India gam a lenpen pa chu houin sung khat na lut in, akichat khat um tina chu. Akichat pan amuna dinga chu houin sung khat na galut hi ja. Ama houin sunga lut kah chu adang sesen houin dang chu asuhset. Achalak dan chu namu uva. Ama chu houin kai dan a khu gamdang a pan amu dinga khu kipost kit chu. Ahivanga chu hilanga hi adang sesen houin asuhset uva. Christian ho asuhgim uva. Khat pa dei chun pastor pa lolam matna eng bol u chu. Hichea chu mi tampi a eu ho khu Christian hilou Hindu mama lunghang uva eu. Min Pathen houva taona manga hiche tah kalu pan ipi dia nasuhboi ham. Ipi dia min la sa a kipa a Hindustan dan toh kitoh lou ham kipa chu. Taona man chu Hindustan dan toh kitoh lou a ipi nabol tia eu ho khu. Hindu mama hiu chu. Hetthei uva, Pathen in atildoh ding chu. Tulai tah sipsei non gamdang a Christian dou hon, Christian ho hasoh a suhgenthei u. Hilanga hung lut thei lou jeh uva, hilanga pastor hon, Christian ho hasoh a suhgenthei u. Houlhacha hon. Title nei ho, lon nei hon. Gamdang a khu Pathen helou hon. Pathen houlou hon Christian ho suhgenthei u. Tuna eiho gam a, taona manga Pathen hou ho suhgenthei chu, pastor ho houlhacha ho. A title ho kibang tanin. Ni nunung teng le, Bible in asei jong guilhung tan ahi. Christian dou akipan tan. Pathen hou kham akipan tan. Taona mang kham akipan tan. Pathen dou akipan ta i gam uva. Taokhomna, la kisahna, nampi a dinga taona kha akipan tai. Koi ho ham, Kol gam a Christian dou ho ahipoi. I gam uva Kuki len a Kuki gam a houlhacha kati, houhil hon, Pathen hou akham pan tauve. Amaho sim dan hou dingin ijol tauve. Amahon asemthu dan ho chepi ding ati tauve. Lungna chim a free a Pathen hou ding anom tapouve. Pathen hung vaihom intin, tuna Christian hijeh le taona hijeh a, eisugim u, Pathen lhacha ho jong Pathen in adonbut ding. Achung uva eu ding jong, Pathen helou ho hin koi nante. Hin dong nauvinte, Hindu Muslim hon, pastor ho, hin dong uvinte. Taona man chonset ham, lasah chonset ham, ipi dia namau ham ati ni le, iti nadonbut tadiu vem? Pakai in asei ding mi hin koi nante. Tunin i houlhacha ho ding jong tao u hitin. Mimal in jong geldoh jing u hitin. Christian dou ho Manipur jong, Churachandpur jong hung lhung tauvin ahi. Hichun amaho ding jong tao utin, in namu dama ibon uva Pathen gam ilhun theina ding jong tao u hitin. Lunggil tah in sot lheh tong le taona tun kan la sot mong mong ahin, nei hethem un lang, chomcha sot lou taokhomna ga nei utin. Tuna point hung kipe sese ding chun tao chaina keiman neng kati phat chainau hitante. Lunggil in ana tao u hitin. Peter le John dou ho houhil ho chu, amaho dan a kisong ho dingin tao u hitin. Tuna Pathen lhagao o toh Satan o hekhen theilou ho dingin tao u hitin.